Уый зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ йӕ рӕстӕгыл стӕм нӕ студийы ӕмӕ та Моргуаты Ладӕимӕ бамбырд кодтам ног цымыдисаг хабӕрттӕ ӕмӕ сӕм байхъусут. Айда, раст ӕй бафиппайдтай, зӕгъӕм, дыууон ӕртыккӕгӕм апрелы 1934 азы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд Советон фысджыты цӕдис. Йӕ уӕнгты хсӕн уыдысты уӕды рӕстӕджы хуыздӕр аивадон ӕмӕ профессионалон литератортӕ. Сӕ хӕсыл банымадтой адӕмы иудзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон райрӕзтыл архайын. Куыстой, цӕмӕй адӕймаджы удварн кӕна хъӕздыгдӕр. Цӕдисы уӕнгтӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой фидӕны фӕлтӕры хъомыладмӕ. Ацы бон ма дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы ӕцӕг 1955 азы байгом кодтой Советон Цӕдисы фыццаг Олимпаг комитет. Фӕлӕ иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ комитет фӕзынд Уӕрӕсеймӕ паддзахы замантӕ куы уыдысты, уӕд. 1911 азы. Йӕ рахӕцӕн ӕмбӕхст ис 1901 ӕмӕ 1912 азты уӕрӕсейаг спортсментӕ уӕд фыццаг хатт бацархайдтой Олимпаг хъӕзтыты рамбылдтой иу сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы, фӕлӕ хъыгагӕн 1910 азы уыцы Олимпаг комитет сӕхгӕдтой. Историон ӕгъдауӕй уый уыд рӕдыд хъуыды ӕмӕ ӕнӕрхъуыды фӕнд. Фӕстӕдӕр чи равзӕрд Советон Цӕдисы уыцы Олимпаг комитет стыр фӕд ныууагъта адӕмон азфысты. Цӕуӕм дарддӕр Санкт-Петербурджы 1936 азы дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы мыхуыры рацыд журнал «Современник». Йӕ автор уыдис Александр Пушкин. Фыццаг номырмӕ бахаудысты Пушкин, Жуковский, Вяземский, Давыдов, Баратынский, Тютчев ӕмӕ ӕндӕр авторты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бирӕ уацмыстӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ цензурӕйы аххосӕй рухс нӕ федтой. 1866 азы та журналы куыст ӕххӕстӕй баурӕдтой. Цӕй аххосӕй, уый ныр дӕр ма дзырддаг у. Цӕй уӕдӕ нӕхи республикӕйы хабӕрттӕ дӕр къаддӕр не сты ӕмӕ сӕм рахизӕм? Сӕ рӕстӕгыл. Ӕрбахӕццӕ кӕнынц фӕлладуадзӕн рӕстӕджытӕ. Тагъд скъоладзаутӕ рацӕудзысты каникултӕм. Бирӕты фӕфӕнды ацы бонты кусынмӕ бацӕуын. Уыдӕмӕ Лада ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕндзынӕ, хер зӕгъӕм, ӕз ма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд махӕн бынтон хорз фадӕттӕ нӕ уыд, зӕгъӕм, мӕнӕ горӕтӕгты хуызӕн кусынмӕ. Айда мах рӕстӕджы скъоладзаутӕ колхозмӕ ластой. Уым-иу нӕ хид куыд акалд, уый мӕмӕ гӕсгӕ уӕды скъоладзаутӕй алчидӕр хорз хъуыды кӕны. Ныртӕккӕ хъуыддаг фӕивта. Ӕрвылаз майы интернеты фӕзынынц хъусынгӕнинӕгтӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ бон равзарын вӕййы цавӕр куыст цавӕр куыстӕй равзарын фӕнды, уый Уӕрӕсейы Федерацийы ног закъонмӕ гӕсгӕ та официалон ӕгъдауӕй йӕ бон кусын у 14 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕрмӕст сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ цавӕр у, уый та базондзыстӕм нӕ уазӕгӕй. Студимӕ нӕм ӕрбацыд нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Цъӕхилты Чермен. Де зӕр хорз, Чермен. Де зӕр хорз, Чермен. Де зӕртӕ хорз. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Лада махмӕ уый размӕ дӕр демӕ ныхас куы кодтам ӕмӕ куы дзырдтам ӕртӕккӕ скъоладзаутӕн тынг ахсджиаг у, цӕмӕй кусой, нӕ? Ӕз куыд ныййарӕг зӕгъдзынӕн, махмӕ дӕр ис хӕдзары кӕстӕр, уым фарн бирӕ, ӕмӕ мӕнӕ йӕ рохтӕ тоны, зӕгъгӕ, кусынмӕ тынг ӕй фӕнды, фӕлӕ ныййарджытӕ хъуыды кӕнынц, ома уӕддӕр нырма бынтон куыд ӕй зӕгъон, сывӕллон у 16 азы уӕддӕр, Вовга, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр нырма дӕ мадӕн сывӕллон дӕ. Ма тыхсӕм, цы уавӕртӕ ис, Кӕд мыййаг искӕй кусынмӕ рацӕуын фӕнды, уӕд сӕ бон кӕдӕм у рацӕуын? Ер ӕнӕмӕнгӕй дӕр махӕн нӕ службӕйы сӕйрагдӕр хӕстӕй иу уый, ӕмӕ кусын кӕй фӕнды, хца бакусын кӕй фӕнды, ахӕм фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ сарын дзӕбӕх куыст нӕ. Ӕмӕ арӕхдӕр азӕй-азмӕ мах кусӕм скъолатимӕ, районты администрацитимӕ, стӕй ма дзы вӕййынц социалон ӕххуысады комплексон центртимӕ дӕр фӕкусӕм. Скъоладзаутӕн сӕ бон равзарун сӕ зӕрдӕмӕ цы куыст цӕуы, уый ӕви ӕви мӕнӕ сын загътат сымах, нӕ, мӕнӕ гордӕм цӕуыс ӕмӕ гъол фӕцис? Ахӕм фадат нӕй, мӕнӕ зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг равзардзӕни цыфӕнды дӕр куыст нӕ. Ис цалдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагонддӕр куыстытӕ, йе зӕгъгӕ, уынгты сыгъдӕггӕнджытӕ, алыхуызон дидинджытӕ садзджытӕ, ӕфснайджытӕ, гӕххӕттимӕ куыстытӕ, науӕд скълады хицауы ӕххуысгӕнӕг ахӕм дӕр ис. Махир, зӕгъӕм, скъоладзаутӕн сӕ бон у равзарын фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕмӕ каникултӕ кӕй хонӕм, уым уыцы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, сабат кӕнӕ хуыцаубон. Ну, закъоны ахӕм бӕлвырд ныхас нӕй, зӕгъгӕ, сабат, хуыцаубон сын кусӕн нӕй, нӕ. Уый хъуамӕ сӕ ахуыр рӕстӕг ма хъыгдара. Ахуыр хъуамӕ кӕной. Стӕй цалдӕр цалдӕр хабары ма дӕр дзы и, зӕгъгӕ, 16 азы кӕуыл нӕма сӕххӕсти, уыдон къуыри хъуамӕ кусой дыууын цыппар сахаты, уымӕй фылдӕр нӕ. 16 азӕй 18 азмӕ та сывӕллӕттӕ, уыдонӕн сӕ бон у кусын къуыри дӕргъы 36 азы. Сахат бахатыр кӕнут. Фӕлӕ дзы бондӕргъы дӕр ис цалдӕр хабары. Зӕгъгӕ, 14 азы кӕуыл цӕуы 15 азмӕ, уыдон бондӕр хъуамӕ кусой цыппар сахаты онг, уымӕй фылдӕр нӕ. Зӕгъгӕ, 15 азы кӕуыл цӕуы 16 азмӕ, уыдон фондз сахатӕй фылдӕр бон хъуамӕ ма кусой. Стӕй 16 азӕй 18 азмӕ уыдон авд сахат бон фылдӕр хъуамӕ ма кусой. Мӕ ма йе зӕгъгӕ сывӕллӕттӕ ахуыр чи кӕны, мӕ ма кусын дӕр кӕй фӕнды уыцы рӕстӕг, уыдон хъуамӕ 14 азӕй 16 азмӕ дыууӕ мӕрдӕг сахаттӕй фылдӕр бон хъуамӕ ма кусой, ӕмӕ 16 азӕй 18 азмӕ та цыппар сахаты бон фылдӕр. Ома, уый ам ныхас цӕуы скъолайы ма кӕд ахуыр кӕны урочытӕм кӕд ис, уӕд уыцы рӕстӕг, нӕ? Кӕд, о, о. Ӕрфарсты тыххӕй ӕвӕццӕгӕн адзурӕм. Махӕн нӕ уацхӕссӕг бафарста нӕ горӕты ӕрыгон адӕмы, фӕнды сӕ кусын ӕви стӕй кӕм, байхъусӕм, уыдон та цы дзуӕппытӕ радтой ӕмӕ сӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. О, да, уӕдӕ цы гӕнӕн и? Цӕхӕрадоны кусын хъӕуы. Нӕ хъавын. Цӕуылнӕ? Просто. Кусын хъӕуы, цӕмӕй дӕхи обеспечивать кӕнай ӕмӕ цӕмӕй, ну, ма надеяться кӕнай дӕ мадыл ӕмӕ дӕ фыдыл, дӕ бинонтыл, ӕмӕ цӕмӕй дӕ бинонтӕн дӕр искӕд иу хатт ӕмбал исты ӕлхӕнын ма хца. В принципе, можно. Ма кӕм кусис? Механик промышленного оборудования. О, кадровая вода. Ма ды та кӕм кусис? Автошабашка. О, да. Мӕ фыд ма афтӕ ахуыр кӕны, алы воскресенье дӕр хъуамӕ кусгӕ кӕнон. Мастӕ фӕкус. Быдыры бакусӕм, фермӕйы, ну, стӕй хӕдзар дӕр исты акусӕм. Наа. Цӕуыннӕ? Тхъамӕ хуыцаубон, хуыцаубон улӕфын хъӕуы. О, да. Мастӕ фӕкусыс? Хӕдзар куысты. Федтай, чи хӕдзары кусы, чи та, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рохтӕ тоны, цӕмӕй ӕхцатӕ бакуса ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст кӕна. Ну, алкӕмӕн йӕхи бар и, кӕй фӕнды кусын, уый кусдзӕни, кӕй фӕнды улӕфа, нӕ, уый улӕфдзӕни. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд фӕсивӕд хъуамӕ зоной, фӕллой уый циу. Сӕ фӕллойы бӕркад хъуамӕ зоной. Ӕмӕ мӕнӕ иу лӕппу загъта хӕдзары куысты, дам, ой дӕр куысты, ой дӕр фӕллой у. Лӕг хъуамӕ магуса ма уа. Ӕмӕ уыцы хабар уый хъуамӕ мӕнӕ сабийӕгонд, ой, сабийы хъуамӕ цӕуа. Дӕхицӕй уыздӕн цӕгырхӕссӕн у, нӕ? Ну, раззагы, ер мӕхи кой куы кӕнон, уӕд ныр закъонмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕн, сывӕллӕттӕн зын куыстытӕм цӕуын нӕй. Зӕххы бын куыстытӕм азартон хабӕрттӕ кӕм и, уырдӕм дӕр цӕуын нӕй. Фӕлӕ мӕхӕдӕг ер, ӕвӕццӕгӕн, 16 ӕфтӕсазмӕ куы цыди, уӕд ӕз куыстон, ну, уырыссагау, зӕгъгӕ, разнорабочий, уӕззау куыстытӕ кодтон. Уый мӕ фыццаг куыст уыди, уымӕн ӕмӕ мӕ фыдӕн загътон, искӕдӕм арвит. Уый тынг мӕ фӕндыди. Мӕ дӕ фыццаг мызд куы райстай, уӕд та? Уӕдӕ, уӕдӕ, уымӕн аргъ нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд мӕхицӕн загътон, хца кусын, уый ахӕм зын хабар у. Ӕмӕ ӕнцонӕй царды мидӕг ницы вӕййы. Фӕлӕ лӕг хъуамӕ зын куысты мидӕг дӕр уа, зын куыст дӕр скӕна, цӕмӕй йӕ фидӕн, йӕхи йӕ фидӕны уына, ну, ӕвӕццӕгӕн, кӕд фылдӕр кадджын куысты мидӕг. Хъуамӕ размӕ, размӕ, размӕ цӕуа. Чермен, ныр загътай 16 азы куыстисот кусын райдтон, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕ мызд ӕрбахастай, сӕрыстыр уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕй. Уӕдӕ, Мӕ фӕстӕ дзугъдӕр хӕдзармӕ хастай, ӕви дӕхиуыл хардз кодтай? Мӕхицӕн дӕр дзырд ныууагътон, фӕлӕ фыццаг мыздӕй мӕ хӕдзармӕ цыдӕртӕ балхӕдтон, цыдӕр мӕ мадӕн балхӕдтон ахӕм сюрпризгонд подарок. Тынг ӕхсызгон. Уӕдӕ мӕнӕн цыдӕр курткӕ ахӕм цыдӕр курткӕгонд уыди. О, фыццаг дзаума мӕхӕдӕг афтӕ балхӕдтон мӕхицӕн. Дӕхи хӕцайӕ? О, о. Мӕ хистӕр ахӕм ныхас фехъуыстон, дӕхи фӕллойы бӕркадӕй ӕви дӕхи фӕллойы сойӕ дӕ былтӕ дам сахуыр. Ахӕм ныхас ирон зӕронд ахӕм ис. Ныртӕккӕ та мӕм гӕсгӕ фӕдӕр ма нӕ фӕдзурынц, зӕгъгӕ, дӕхи фӕллой адджындӕр у. Той дӕр о, уӕдӕ, уӕдӕ. Дӕхи къухӕй дӕхи фӕллой цы хца бакуыстай, уымӕн аргъ фылдӕр кӕныс ӕмӕ уыцы хца хардз кӕндзынӕ сӕримӕ. Чермен, мӕмӕ гӕсгӕ хернӕм кӕд ӕрыгон фӕсивӕд кӕсынц, уӕлдайдӕр та скъоладзаутӕ, уӕд сӕм ӕнӕмӕнг сывзӕрд фарста. Фӕнды сӕ бацӕуын, ссарын куыст. Кӕдӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой, радзур ма нын. Куыст кӕй фӕнды ссарын, хца кӕй фӕнды бакусын, ис цалдӕр гӕнӕны. Зӕгъгӕ, интернеты фӕрцы ис уыцы портал Работа России, зӕгъгӕ, нӕ, уой фӕрцы. Стӕй ӕнӕмӕнг мӕнӕ комкоммӕ нӕ центрмӕ, уырдӕм дӕр ис гӕнӕн бацӕуынмӕ, махӕн нӕ кусджытӕ фӕкӕсдзысты, ӕххуыс дӕр скӕндзысты ма. Паспортимӕ? О, паспортимӕ. Ӕрмӕстдӕр паспорт хъӕуы бахӕссын? Семӕ паспорт уал райсой, уый фӕстӕ та цалдӕр гӕххӕттӕ дзы куы цӕуой куыстмӕ, уӕд уый ӕндӕр хабар уыдзӕни. Ӕмӕ афтӕ гӕнӕнимӕ кӕмӕндӕр нӕй бар кусынӕн? Ну, мах дзурӕм, мӕнӕ цыппӕрдӕс азы кӕуыл сыхызти, ӕстдӕс азмӕ. Ну, чи зоны, йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ ӕви уыдӕттӕ уыцы гӕххӕттӕй уым хъуамӕ куы нӕ ӕрбахӕссой, кӕцӕй зоны? Ӕнӕмӕнг йе нӕниздзинад ӕфхӕрд кӕмӕн нӕу, уый дӕр хъуамӕ уа. Уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ Ӕмӕ уыдонӕн сӕрмагондӕй куыст нӕ вӕййы. Уыдонӕн ӕндӕр куысттӕ дӕр ис. Уый иугуыцыл ӕндӕр ӕндӕр гӕнӕнтӕ дзы и. Уӕдӕ мӕнӕ ахӕм фарст дӕр ма мӕм ис, зӕгъӕм, кӕцыдӕр куыстуӕттӕн сӕ бон сывӕллоны скъоладзау гыццыл асайын дӕр цас раст уыдзӕн, фӕлӕ цӕмӕйдӕр бафхӕрын дӕр у, бахъыгдарын кӕмӕн, чи зоны, йемӕ зын ратдзӕни. Уымӕн гӕнӕн ис, кӕд мыййаг исчи тӕрсы? Ну, ргом ныхасӕй ахӕм Ахӕм хабӕрттӕ нӕ зонын, уымӕн ӕмӕ мах кусӕм, иу хатт ма зӕгъӕн, нӕ скъолатимӕ, районты администрацитимӕ ӕмӕ, зӕгъгӕ, сывӕллонӕн ма йе хца ма радтой, нӕ, ахӕм гӕнӕн дӕр дзы нӕй. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ комитет, центртӕ, уыдон фидынц закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы сывӕллонӕн, уый, уый у цыппар ӕмӕ ӕрдӕг мины сомы мӕй фидынц. Стӕй ма дзы бафтауынц, зӕгъгӕ, кӕд скъолайы кусы сывӕллон, ну, мин, мин ӕмӕ ӕрдӕгмӕ дзы бафтауынц. Ӕдӕппӕтӕй дзы рауайы мӕй 6000. Мӕ зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы царды уӕддӕр цы нӕ рцӕуы, уӕддӕр цыдӕр хуызы бафхӕрдтой сывӕллоны. Йе гыццыл кӕмдӕр асайдтой, уӕд сымах бон куыд у уыцы организацийы бафхӕрын кӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр дзуапп сӕ райсын? Ис уӕм ахӕм гӕнӕнтӕ? Уӕ юрист ахӕм фарстатыл фӕкусы? Иу хатт ма зӕгъын, нӕ ахӕм хабар нӕ зонын ӕмӕ уыди, зӕгъгӕ. Мӕнӕ бирӕ нӕ кусын комитеты, фӕлӕ айразмӕ дӕр ничи, ничи фӕхабар кодта, мӕнӕ зӕгъы, афтӕмӕй афтӕ уыди. Ӕцӕгӕн уыдон уже прокуратурӕмӕ дӕттын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕ. Кӕд, кӕд ахӕм хабар уа, ӕмӕ зӕгъгӕ, афӕдзы кӕронмӕ сывӕллӕттӕн ничи ба, фӕлӕ хъуамӕ бафидой, мӕнӕ сӕ куыст фӕци, йӕ зӕгъгӕ мӕйы кӕрон, уыцы хъуамӕ бафидой. Кӕд нӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн науӕд прокуратурӕмӕ, науӕд судмӕ. Ис сын ӕцӕгдӕр фысты сын хос скӕнын уыдзӕн. Уыйадыл мӕхӕдӕг дӕр фенын, мӕнӕ парчы дӕр вӕййынц, скъоладзаутӕ фӕкусынц, ӕмӕ бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хъуыддаг ӕцӕгдӕр. Афтӕмӕй ничи баззайдзӕни мӕ зӕгъгӕ сын сӕ мызд ничи ратдзӕни. Ахӕм гӕнӕн Чермен, зӕгъӕм, йе ркӕстӕры фӕнды кусынмӕ бацӕуын, нӕ? Уӕд дыууӕ ныййарӕгӕй дӕр хъуамӕ ӕрбахӕсса разыйы гӕххӕтт, ома ныййарджытӕ разы сты, цӕмӕй кӕстӕр куса. Уӕвгӕ дзы уыцы гӕххӕтт хъӕуы? Ер 2000 ӕртыккӕгӕм азы цы закъон рацыди, федералон закъон, уыцы закъонмӕ гӕсгӕ ныр мӕнӕ 14 азы кӕуыл сыххӕсти, уыдонӕн хъӕуы ӕрмӕст сӕ ныййарджытӕй иуӕй уыцы бардӕттӕн гӕххӕтт райсын, ӕндӕр ницыуал хъӕуы. 16 азы та кӕуыл сыххӕсти, уыдонӕн сӕ бон у сӕхи номӕй ныффыссын ӕмӕ куыстмӕ бацӕуын. Уым ныййарӕджы раздзинад нал хъӕуы. Айда исты фарст ма дӕм и? Нал мӕм и. Мӕ гӕсгӕ сӕ на телевизормӕ кӕсджытӕ бамбӕрстай, кой цы зӕгъынмӕ хъавыдыстӕм. Стыр бузныг дын, тынг лӕмбынӕг нын радзырдтай ӕппӕт фарстатӕ дӕр. Сымахӕн бузныг зӕгъын, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат ардӕм, ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын уыди. Ӕмгуыстад кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн нӕм бирӕ фарстатӕ ма уыдзӕни. Стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн. Ныр та нӕ уарзон реклама. Уӕдӕ. Фембӕлдзыстӕм та. Хетӕгкаты Къоста у ирон адӕмы Леонардо да Винчи, афтӕ йӕ рӕстӕджы Хетӕджы фырты рахуыдта Александр Фадеев. Ӕмӕ нын ныр аизӕр фадат фӕци нӕ адӕмы номдзыд минӕвары ном ӕрымысынмӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Къостайы номыл наукон-теоретикон центры минӕвӕрттӕ Ӕлборты Иван, Бигъуылаты Людмила ӕмӕ нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис ӕрӕджы уыдысты Лабӕйы. Архайынц проект Къостайы номимӕ баст бынӕттӕ-йыл. Мадзал баст у Нарон райгуырды бонӕй 165 азы кӕй рацӕудзӕн, уыимӕ. Хъӕрӕсе-Черкесийы иунӕг ирон хъӕу Лабӕ та Хетӕгкаты Къостайы номмӕ тынг ӕввахс у. Ӕмӕ нӕм абон уазӕгуаты студимӕ цы ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕрбацыд, уыдонмӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕдзырдтам. Лада, цалынмӕ хабӕрттӕ иуылдӕр дӕхӕдӕг нӕ ракодтай, уӕдмӕ нӕ уазджытӕн дӕр дзырды бар раттӕм. Бауырныдта Къоста, уыдоны зӕрдӕтӕ мах зӕрдӕтӕй къаддӕр бынат нӕ ахсы. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Раджы сымах уыдыстут Лабӕйы, Лабӕ та Къостайы царды хуымӕтӕг бынат нӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ фӕнды уе нкъарӕнтӕ фехъусын. Мӕн райдайын фӕнды уымӕй, ӕмӕ ацы аз чи у, уый мах курдиатмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хицау Меняйло чи у, уый скъуыдта Къостайы аз, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах ахӕм пълан рахастам алы районы дӕр ӕмӕ зынгӕ хъӕуты мидӕг дӕр, стӕй кӕм райгуырди, кӕм райгуырдимӕ кӕм куыста Къоста, уыцы бынӕтты хъуамӕ адӕмимӕ бамбӕлӕм, кӕстӕртимӕ бамбӕлӕм, ӕмӕ Къоста цӕуыл хъуыды кодта, цӕуыл архайдта, йӕ райсомы бон цӕуыл хъуамӕ загътаид. Уыдон тыххӕй хъуамӕ ӕрдзурӕм се ппӕтимӕ дӕр ӕмӕ дарддӕр йӕ хъуыдытӕ адӕмы хсӕн бапарахат кӕнӕм. Уый уыди нӕ ацыдӕн йӕ миниуӕг, йӕ ахсджиаг миниуӕг, йӕ мидис. Ӕмӕ куы зӕгъон, уӕд мах иу нӕхъӕн стӕм, мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ Людӕ чи у, уый семӕ баныхас кодта, кӕд сӕм бацӕуӕм, уымӕн ӕмӕ афтӕ ӕнцон бацӕуӕн нӕу, цӕмӕй уыдон дӕр цӕттӕ уой, алы хуызы дӕр мах дӕр цӕттӕ уӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй бацыдыстӕм, баныхас кодтам, ӕмӕ уым ис уыцы хъӕу Хетӕгкатӕй, зӕгъгӕ, иу Олег, ӕмӕ нын Хави тынг зӕрдиагӕй баххуыс кодта уым нӕ хъуыддӕгтӕ цӕмӕй рӕсугъдӕй ацӕуой, бамбарын нын кодта, фенын нын кодта, уым цыдӕриддӕр Къостаимӕ баст уыди уыцы бынӕттӕ. Ӕмӕ нӕ тынг рӕсугъдӕй, тынг дзыллӕйӕ, ахуыргӕнджытӕй тынг рӕсугъд нӕ райстой, афтӕ ӕнхъӕлы ӕмӕ мӕнӕ иуылдӕр мах уым уыдыстӕм, радзурдзысты мӕ фӕстӕ ноджыдӕр куыд лӕмбынӕгӕй нӕ ӕркастысты ӕмӕ сӕ куыд фӕнды, цӕмӕй иумӕ уӕм, ӕви нӕ ахсджиагдӕр у, мах ӕууыл архайӕм, мӕ Къостайы дӕр ӕви фӕндыди мӕ, ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, раст фӕндагыл лӕууӕм. Уӕдӕ уӕ сӕйраг хӕс цӕй мидӕг уый бамбӕрстам, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ацы куыст кӕнын чи райдайа, уӕлдайдӕр Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ногдзинадмӕ фӕбӕллынц, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ер цыдӕр зӕгъынмӕ дӕр хъавут, нӕ? Ер Къостайы гуырӕн бон кӕд фӕззӕджы уыдзӕнис, уӕддӕр уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ фӕззӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Къостайы тыххӕй хъуамӕ алы бон дӕр дзурӕм, Къостайы тыххӕй хъуамӕ алы хӕдзары дӕр йӕ чингуытӕ уой. Фӕлӕ ацы аз йӕ юбилейон аз у, ӕмӕ йын бӕстон дӕр ӕркастыстӕм. Ӕмӕ суанг ӕртӕ январӕй райдай, ӕмӕ суанг афӕдзы кӕронмӕ махӕн нӕ пълан конд у. Ӕхсӕнадон организацитӕ цы куыст кӕндзысты, кӕцы районтӕм ацӕудзысты, кӕцы хъӕуты сымбӕлдзысты, стӕй мах архайӕм хистӕртимӕ дӕр сымбӕлын, уымӕн ӕмӕ Къостайы тыххӕй хистӕртӕн дӕр тӕккӕ дзурын хъӕуы, ӕвзаджы тыххӕй дзурын хъӕуы, культурӕ, традицийы тыххӕй. Ӕмӕ Лабӕмӕ куы цыдыстӕм, уӕд фыццаг хатт сӕм нӕ цыдыстӕм, фӕлӕ уыдоны цӕсгӕмттыл ахӕм циндзинад уыдис, уыдон ахӕм разы уыдысты. Айразмӕ ма сӕм уыдыстӕм 5 азы размӕ 160 азы куы ӕххӕст кодта Къостайыл, уӕд ӕмӕ нын уӕддӕр афтӕ загътой, уадз мӕн алыварс чи цӕры, уыдон дӕр ӕй ӕмбарой, махӕн райгуырӕн бӕстӕ ноджыдӕр ма ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыдис йӕ уыцы фембӕлд. Аластам сын чингуытӕ, аластам сын Хетӕгкаты Оксанӕ журналтӕ бирӕ аласта, уый сын тынг арӕх фӕдӕтты журналтӕ арвиты гӕнӕн куыд вӕййы, ӕмӕ цин кодта, ома. Гӕнӕн мын фӕци мӕхӕдӕг саласон, зӕгъгӕ. Йӕ рӕстӕджы Къоста бӕллыдис адӕмы иудзинадмӕ ӕмӕ та ам дӕр иу кӕны Хъӕрӕсе-Черкеси, кӕд ирон хъӕу, уӕддӕр арӕнты сӕрты ахызтыстут ӕмӕ уӕ къухы бафтыдис уӕ фӕндон. Фӕлӕ цалынмӕ ӕй ды мемӕ сразы уыдзынӕ, Барисӕн ныхас бар нӕ радтам, уӕдмӕ йын ӕвӕццӕгӕн раарфӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ абон у чиныгкӕсӕджы бон, абон у авторты бартӕ хъахъхъӕнӕджы бон, мӕ дын арфӕ кӕнӕм. Ис ма нын ноджыдӕр иу фадат дӕуӕн раарфӕ кӕнын уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, Фысджыты цӕдис сӕрдар куы сдӕ, уӕд дӕр ма мах студийы нӕма уыдтӕ абон фыццаг хатт. Ӕви рӕдыд? Иу хатт ма уыдтӕн. Омӕ дын уӕддӕр арфӕ кӕнӕм, о, арфӕ дын кӕнӕм. Ӕмӕ Мӕнӕ Иванымӕ Людӕ кӕй загътой, уымӕ ма цы бафтауынмӕ хъавӕм. Мӕнӕ чиныг, чиныгӕн йӕ мидис куыд у? Цард дӕр афтӕ мидисӕй арӕзт у, нӕ? Мӕ хъуамӕ мах ацы афӕдзы кӕд рахуыдтам Къостайы азыл, уӕд ӕй хъуамӕ байдзаг кӕнӕм мидисӕй, йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй иу цӕдисы бон бирӕ нӕу, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ рауадис, мӕ Къостайы ӕхсӕнад фыст цӕдис, стӕй стыр ныхас баныхас кодтам, цӕмӕй ӕртӕйӕ иумӕ кусӕм. Мӕн ын уӕд фылдӕр ӕнтысдзӕнис. Иу лӕджы зонд хорз у, ӕртӕ лӕджы зонд та ноджы хуыздӕр. Мӕ уырдӕм куы ныфтыдыстӕм, уӕд цӕгӕйдӕр Къостайы номимӕ, йӕ фыды номимӕ, йӕ фыд бындурывӕрӕг уыди Лабӕйы хъӕуӕн, нӕ? Ӕрзылдыстӕм, нӕ къухтӕ сыл авӕрдтам. Уӕдӕ скъолайы, стӕй культурӕйы хӕдзар чи уыд, уым ӕрӕмбырд сты хъӕуы зынгӕ адӕм, мӕ уыдонимӕ дӕр фӕныхас кодтам. Мӕнӕ цы чингуытӕ ныххастам, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕдӕйӕ фылдӕр уыдысты, сӕдӕйӕ. Сӕ чиныгдонмӕ радта скъолайы? Библиотекӕйы хицаумӕ сӕ радтам, ӕмӕ сын уыдон исты плантӕ кӕндзысты. Фӕлӕ диссаг уый мидӕг ис, нӕ ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыд не рбацыд. Мӕ зӕгъӕм, мах цы фӕндаг байгом кодтам, еуырдӕм ирон театр дӕр иу афӕдз иу хатт куы нылласид спектакль, сабиты театр дӕр, бӕхты театр дӕр, уым дзӕбӕх фӕстӕ и, кӕм равдисой, уый дзы ис. Стӕй Алан дӕр концерт куы равдисид, уӕд сӕхиуыл тынгдӕр фӕхӕциккой, нӕ, ӕмӕ сӕм фылдӕр ныфс уаид. Ныфсджындӕр уаиккой. О, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Людӕ ӕмӕ Иванимӕ фембӕлдзыстӕм мӕнӕ ансамблты хицӕуттимӕ, цӕмӕй сын зӕгъӕм, мӕ уыдон дӕр сӕ хъус тынгдӕр дарой, мӕ сӕ графикы ныффыссой Лабӕмӕ, иу хатт хъуамӕ концерт аласой. Мӕ не мкусджыты уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕрдӕтӕ сын фӕфидардӕр кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕ дӕр ис цавӕрдӕр хӕстӕ, нӕ мӕнӕ рацы центрмӕ мӕм цы радзурут, чи уыцы куыст кӕны, уымӕ гӕсгӕ цымыдисаг у. Мӕ зӕрды ма бафтауын ацы хъуыддаджы мах Хъӕрӕсемӕ ацыдыстӕм нӕ ӕмзӕххонтӕм, ӕрмӕст мӕнӕ сӕ фенӕм, сӕ кой ракодтон, уый дӕр хорз у. Фӕлӕ сӕ бафарстам мах, цӕмӕй хъуаг стут, цы уын нӕ фаг кӕны, цӕмӕй уӕм фӕкӕсӕм. Ӕмӕ дзы фарстатӕ бирӕ уыди. Фӕлӕ иу фарста уыди ахӕм, Къостайӕн йӕ бынат кӕм и, уым йӕ фыды бынат. Хъӕуи ӕууыл тох кӕнынц ингӕн, ӕууыл тох кӕнынц, йӕ зӕхх ын нӕ дӕттынц. Ӕмӕ йын реестр хъӕуы, цӕмӕй бахауа культурӕйы федералон зӕххыл нымад ӕрцӕуа. Ӕмӕ хаусы хӕс немӕ райстам, нӕ къухмӕ райстам, ӕмӕ куыддӕр стыдыстӕм, афтӕмӕй мӕнӕ Людмила бадзырдта, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм, ӕмӕ абоны онг хӕусы фарста лыг ӕрцыди. Афтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ, нӕ? Хӕусы цыбыр рӕстӕгмӕ. Цӕуыл дзурӕг у уый? Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр сӕ райгуырӕн бынатӕй гыццыл дӕрддзӕф сты, ӕмӕ сӕм лӕмбынӕгдӕр нӕ хъус куы нӕ дарӕм, уӕд сӕ ӕфхӕрын дӕр ӕнцондӕр уыцы адӕм. Ӕмӕ сӕ махыл тыхджын сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕмӕ ма сӕм и фарстатӕ, ӕмӕ уыдоныл дӕр мах куы нӕ бакусӕм, уый размӕ дӕр ма сыл куыстам, аргъауӕн чи у, аргъауӕн и, уый дӕр афтӕ зӕллаг уыди куыддӕр, ӕмӕ уымӕн дӕр фаг тых радтам, цӕмӕй цӕмӕй уыдон дӕр бамбарой, бынтон нӕ фӕкӕсӕг адӕм кӕй не сты ирон адӕм, уым ӕви. Ир Къостайы кой кӕд кӕнӕм, уӕд сымах канд мӕныл абомӕ кӕй аздыстут, ууыл нӕ бакуыстат, стӕй мӕн херыл нӕ кусут, фӕлӕ цалдӕр азы кусут, ӕмӕ уыцы цалдӕр азы дӕргъы конкурстӕ дӕр сарӕзтат. Уӕдӕ мӕнӕ журналистты хсӕн дӕр уын уыдис конкурс. Уыцы хъуыддӕгтӕ дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕндзыстут, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Афтӕ у, ӕмӕ куы зӕгъын, ӕз дӕр мӕ сӕйрагдӕр куыстӕй мӕхи атонын, мӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ уӕддӕр иумӕ фылдӕр фадат ис адӕмимӕ ӕмбӕлынмӕ. Ӕмӕ Къостайы тыххӕй дӕр мах куы нӕ дзурӕм, мах районтӕм куы ацӕуӕм, бирӕ районтӕм, бирӕ хъӕутӕм уал аздыстӕм, мӕ куы ацӕуӕм, уӕд афтӕ фӕзӕгъӕм, хистӕр кары адӕмы дӕр нӕм ӕрбакӕнут, уымӕн мӕ хистӕр кар дӕр иронау нӕ дзурынц. Культурӕ, традицийыл кӕстӕртӕн ахуыр кӕнынц. Ма сывӕллӕттӕн ӕй куы дзурай, уӕд уыдоны сӕрзонд уыйбӕрц нӕма ахсы, цас тынг зонын хъӕуы мадӕлон ӕвзаг, куыд хъуамӕ ныфсджын уай дӕ культурӕйӕ, дӕ традицийӕ. Фӕлӕ хистӕртимӕ куы бакусӕм, ме хистӕртӕн зӕрдӕбын ныхас куы фӕзӕгъӕм, уӕд нӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ уыдон хӕдзары дӕр сӕ сывӕллӕттимӕ кусынц уыцы темӕтыл, цӕмӕй кусой махӕн нӕ хӕс ёй у. Ӕмӕ бирӕ рӕтты уыдыстӕм, суанг Мӕздӕджы район дӕр уыдыстӕм, Бӕтӕхъойы уыдыстӕм, Уӕллаг Фиагдоны уыдыстӕм, Беслӕны хъӕу уыдыстӕм, Октябрьскы хъӕу уыдыстӕм. Мӕ афтӕмӕй, куы зӕгъын, ӕз дӕр мӕхи атонын, мӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ уӕддӕр исты пайда ӕрхӕссӕм. Мӕ, мӕ Йомӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дӕр йӕ уыцы куыст арӕзт цӕудзӕнис, уымӕн ӕмӕ чиныг дӕр цӕмӕй фылдӕр цӕуа, ууыл дӕр дзурдзыстӕм. Мӕнӕ зарджыты тыххӕй дӕр министры культурӕимӕ ныхас кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт ахӕм зарджытӕ рауадзынц рӕнхъмӕ, зӕгъӕм, дыууӕ бӕлоны уӕлӕрвты уарзон зарджытӕ кӕнынц. Дыууӕ бӕлоны лӕппуйы-иу цӕргӕс хуыдтой, чызджы бӕлон. Ӕмӕ дыууӕ бӕлоны уый раст нӕу иронау. Кӕнӕ адӕттут хистӕртӕм кувинаг, хистӕртӕм адӕттут, дӕлӕмӕ нӕ адӕттынц. Стӕй уӕд сылгоймаг хъуамӕ уыцы ныхӕстӕ ма кӕна хистӕртӕн, уӕлӕмӕ мӕ йе взарджыты хсӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц примитивон ӕгъдауӕй, мӕ сӕ нӕ зарӕггӕнджытӕ кӕнынц. Мах та афтӕ фӕнды ацы дыууӕ боны ахуырады культурӕйы министрадимӕ ӕмбырд скӕнӕм ӕмӕ къамис саразӕнт ӕмӕ алы зарӕг дӕр хъуамӕ лицензи райса. Райса хъуамӕ лицензи ӕмӕ хёсы лицензи ӕрмӕстдӕр бар дӕтдзӕни хёсы зарджытӕ кӕнын. Мӕ бон бирӕ дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссын у, фӕлӕ йӕ загътон иу ныхасӕй. Раст сты. Уыцы фарстатӕ дӕр уӕхӕдӕг лыг кӕндзыстут? Мах сӕ нӕхӕдӕг лыг кӕнӕм, мах сӕ нӕхӕдӕг кӕсӕм цардмӕ, стӕй мӕнӕ районты йеддӕм куы ацӕуӕм, уӕд адӕм дӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ фысджытӕ дӕр фӕзӕгъынц, ома куыд ис уымӕн гӕнӕн, ер мах фӕнды ирон театры сценӕйы дӕр фылдӕр ирон пьесӕтӕ куыд уа, тӕлмацгонд пьесӕтӕ дӕр хъӕуынц кӕцыдӕр процент, фӕлӕ ирон фыссӕджы Уый у иунӕг Уӕрӕсейы иунӕг ирон сценӕ. Мӕ дзы хъуамӕ ирон фысджыты спектакльтӕ цӕуой фылдӕр. Ӕмӕ абон мын ӕй ды дӕр зондзӕнис, фарстайы мидӕг ис ма Ирыстоны пьесӕтӕ чи фыссы, уыдон стӕм сты. Мах уыцы фарстаимӕ Гивиимӕ ныхас кодтам, ӕрбахуыдтам ӕй фысджыты цӕдисимӕ, бирӕ адӕм дзы уыдис. Ӕмӕ йын ӕргом загъта, иу фондз-ӕхсӕз пьесӕйы дӕ къӕбицы ис, мӕ ма сӕ бакӕсут, мӕ сӕ сывӕрут. Стӕй уӕд хъуамӕ афтӕ уа, заказ хъуамӕ скӕной. Йе сӕ цы темӕйыл фӕнды, йой хъуамӕ заказ скӕной. Ер мӕнӕ Кокайты Тотрадз ратӕлмац кӕны, Кокайты Тотрадз ныффыссы ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бузныг ын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай пьесӕтӕ дӕр ис. Тынг бирӕ пьесӕтӕ. фылдӕр Барисы бакусын хъӕудзӕн. Хабар куыд уый зонут, гӕды ныхӕстӕ кӕнынц, мӕнӕ пьесӕтӕ нӕй, зӕгъгӕ. Мӕнӕ йӕ риу уац фыссын ӕмӕ хъуамӕ кӕнӕ Рӕстдзинады, кӕнӕ Мах дуджы ныммыхуыр кӕнӕм. Мӕ снымадтон 395 пьесӕйы. Уыйбӕрц пьесӕ ис тексттӕ, тексты кой кӕнын нӕ. Мӕ йӕ уыцы пьесӕтӕй равзарӕн ис хорз пьесӕ. Фӕлӕ ныр дӕс азӕй фылдӕр ирон театры завлит нӕй. Ӕмӕ аивадон разамонӕгӕн пьесӕтӕ... Раджы онг дзы уыдис, зонын, уыдис Хетӕгкаты Оксана литературон... Оксана уже авд азӕй фылдӕр уым нал ис. Фӕлӕ уым хъуамӕ уа ахӕм адӕймаг, ӕппынӕдзухдӕр уым чи кусы, театры. цӕмӕй равзара пьесӕтӕ ӕмӕ сӕ бахӕсса аивадон разамонӕгмӕ ӕмӕ сӕ аивадон разамонӕг рам, Хорз, Барис. равзара. Нӕ рӕстӕг кадавар у, мӕ ирон театры кой та нӕхи кой фӕфылдӕр кӕнӕм. Культурӕйы министрады, стӕй театры дӕр нӕй худсовет, аивадон совет. Ууыл дӕр дзырдтам. Ӕнӕмӕнгӕй уый хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ирон театрӕн кӕнӕ культурӕйы министрадӕн знаг ничи у. Уый хуыздӕр цӕмӕй цӕуа хъуыддаг, зарджытӕм дӕр хъуамӕ совет йӕ хъус дара иннӕ хъуыддӕгтӕм. Сымахӕн уӕ центр у наукон-культурон. Культурон центр у. Наукон, науконмӕ та цы бӕттут? Наукон культура. Афтӕ цӕмӕ скуыдтам, зӕгъгӕ. Иртасӕн фарста чи у, уый наукӕ нӕу, ӕмӕ ӕвзаджы хъуыддаг чи у, ӕви ууыл бирӕ ныхас цӕуы. Мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы ноджы фылдӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ иу афтӕ кӕрӕдзи куыд бамбарӕм, кӕрӕдзийӕн ныхкъуырд куы нӕ дӕттӕм, фӕлӕ иу хъуыддагыл стӕм ирон адӕммӕ, иронау куыд архайӕм, нӕ хъуыддӕгтӕ ууыл архайӕм, ууыл у нӕ дзырд. Стӕй нӕ къухы цы бафтыди, бахатыр кӕн, цы зӕгъӕн ма мӕ фӕндыди. Мӕн афтӕ нӕ загътат, мӕ къухы цы бафтыди. Зӕгъдзынӕн комкоммӕ мӕнӕ цы бафтыди. Ацыдыстӕм дӕлӕ Дыгурмӕ, ӕмӕ дзы нӕ уыдис Къостайы цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ баныхас кодтам сӕ цӕрӕнбон бирӕ администрацийы хицауӕн ӕмӕ скодтой цыртдзӕвӕн сӕ чи у парчы мидӕг, уым скодтой Къостайӕн цыртдзӕвӕн, тынг рӕсугъд. Дарддӕр ацыдыстӕм, мӕнӕ хӕрзрӕджы уыдыстӕм горӕтгӕрон районы. Мӕ баныхас кодтам Русланы Есенты ӕмӕ загъта, раст фарста у, ам нӕй Къостайӕн цыртдзӕвӕн, Ӕмӕ Къоста махӕн ӕцӕгдӕр нӕ литературон критик дӕр, алы хъуыддаджы мидӕг дӕр раздӕр у. Ӕмӕ уымӕн хъуамӕ уа цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ баныхас кодтам, мӕнӕ къухы бафтдзӕн, ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕнӕ йӕ 165 азмӕ нӕ къухы бафтдзӕн, Афтӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Иркуджон афтӕмӕй Лалыты Лёва дӕр уыцы куыст кодта, Къостайы цыртдзӕвӕнтӕ цалдӕр хъӕуы сӕвӕрдта. Уый дӕр. Зилгӕй дӕр сӕвӕрдта, Уӕллаг Фиагдон дӕр сӕвӕрдта, Хуссар Ирыстон дӕр сӕвӕрдта. Цӕмӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды Лёва кодтой? фараст цырты сӕвӕрдта, мӕнӕ куыд патриот, афтӕмӕй бар ын ничи бакодта йӕхи зондӕй. Мӕнӕ йе ртӕ сӕвӕрынмӕ хъавы Заманхъулы. Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ радтон ацы фарста, цы куыстытӕ кӕнут, ома ӕхсӕнадон архайджытӕ стут, ӕхсӕнадон архайӕгмӕ та амалхъом адӕймаг ӕм куы нӕ фӕкӕса, уӕд ын, ӕвӕццӕгӕн, зын у. Чидӕртӕ уын ӕххуыс кӕнынц? Ӕххуысы хабар дзы нӕй, фӕлӕ йод мӕнӕ Дыгуры районмӕ куы ацыдыстӕм, уӕд ацыдыстӕм Гӕстӕн, Иван ӕмӕ ӕз. Ӕмӕ хицауадмӕ бацыдыстӕм ӕмӕ сын афтӕ загътам, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ афтӕ уыди, рымбырд кӕнӕм Ӕмӕ уыдон загътой, цытӕ дзурут мах нӕхӕдӕг. Мӕ йӕ фӕрӕзтой иу афӕдзы дӕргъы. Уыдоны бон дӕр нӕ уыдис уыйбӕрц фӕрӕзтӕ. Хайты Ибрагим дзӕбӕх бакуыста, цӕттӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр сынхъызтис, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмӕ йӕ тынг рӕсугъдӕй байгом кодтой, тынг рӕсугъд цыртдзӕвӕн у. Йе рнӕм нӕ уыд ӕртӕ районы Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Горӕтгӕроны. Ӕрӕфы районы ис, Дыгургомы ис, Дыгуры районы ис, Ерма горӕтгӕрон район баззадис. Зӕгъынмӕ уын хъавын, мӕнӕ афтӕ нӕ загътат, исчи уын ӕххуыс кӕны. Афтӕ бынтондӕр нӕу, мӕнӕ не ххуыс кӕнынц. Хицауад дӕр нын баххуыс кодта, бынат нын радта, офис. Мӕ уымӕй диссагдӕр. Стӕй нын ахӕм бынат радта, ӕмӕ уыцы бынат алкӕмӕн нӕ дӕттынц, фӕлӕ Къостайы ӕхсӕнад чи уымӕн радтой, уыцы бынат ӕрмӕст цалцӕггонд нӕу абоны онг. Ӕмӕ йӕм архайӕм, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кӕнӕм уый тыххӕй. Стӕй Руслан чи у, уӕлӕ конкурстӕ куы фӕкӕнӕм. Конкурстӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд нын феххуыс кӕнынц. Баххуыс нын кодта, Зелим дӕр нын баххуыс кодта Ватат. Уымӕн ӕмӕ уый не хсӕнады йӕ чи у попечительский советӕн йӕ хӕдивӕг у. Икъаты Русланбегӕн йӕ хӕдивӕг уыди, Зелим ма у, нырма йӕ ничи раппӕрста уырдыгӕй. Стӕй дарддӕр дӕлӕ Тамерлан Мӕрзойты, стӕй Джабо, Тедеты. Ис уӕм ӕххуысгӕнджытӕ? Ис нӕм, о. Ну, афтӕ зӕгъӕм, бынтон сидзӕр стӕм, уый гӕнӕн нӕй. Ацы ныхасы фӕдыл ма мӕ цы зӕгъын фӕнды. Мӕнӕ хорз уаид, зӕгъӕм, Лалыты Левамӕ дӕр куы фӕдзуриккат, Уымӕн ӕмӕ стыр хорз хъуыддӕгтӕ бакодта. Уӕртӕ Знауыры районы дӕр сӕвӕрдта нӕхи районы республикӕйы. Мах ӕм дзырдтам, уырдыгӕй зонӕм уыцы хабӕрттӕ. Уый, фӕлӕ йӕ афтӕ сӕрмагондӕй куы ӕрбахониккат, цӕмӕй иннӕ амалхъом адӕм дӕр уый фӕзмой, уый тыххӕй уый хорз хабар уаид. Уӕдӕ ма мӕм фӕнды бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыдзӕн уыцы хабар. Ныр кӕстӕртимӕ та куыд кусут, цавӕр ӕмахастытӕ уым ис? Мӕмӕ гӕсгӕ гъер афтӕ уынын, ӕмӕ гъер сымах искуыдӕм куы ацӕут, уӕд хорз уаид, зӕгъӕм, ӕмӕ кӕстӕртӕй дӕр уемӕ искӕй куы акӕниккат, ӕмӕ сын куы бацамониккат, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Хорз ныхас кӕныс, ӕмӕ йын иунӕгӕй мӕхӕдӕг дӕр ратдзынӕн дзуапп, иууылдӕр мах уыцы хъуыддаджы мидӕг хайад райстам. Фӕлӕ дыууӕ конкурсы, дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ конкурсы уыди уже. Ӕмӕ фыццаг конкурсы хайад райстой 545 архайӕджы, сывӕллоны. Ӕмӕ уыдысты ӕртӕ номинацийы. 12 аз, авд азы онг, авд азӕй 12 азмӕ, 12 азӕй 16 азмӕ. Ӕмӕ уыйас бирӕ уыдысты ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстонӕй уыди 115. Иннӕ районтӕй дӕр Алагиры районӕй 75 ӕмӕ алы районы дӕр мах скодтам. Нӕхӕдӕг ацыдыстӕм районтӕм, цӕмӕй сывӕллӕтты ма ӕмбырд кӕнӕм утӕппӕт сывӕллӕтты. Грамотатӕ сын радтам, фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат чи рцахста, уыдонӕн лӕвӕрттӕ скодтам. Мӕнӕ уыдонмӕ фӕкастысты, мӕнӕ кӕй кой дӕр акодтон, уыдонӕн. Уыдон Мӕ фылдӕр та Людӕ иннӕ хъуыддӕгты тыххӕй дӕр ма Ӕмдзӕвгӕтӕ чи бакаст, уыдон уыдон ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ Сӕхӕдӕг дӕр фыссынц? Сӕхӕдӕг дӕр фыссынц. Стӕй уӕд афтӕ раттӕм сын сӕрмагондӕй исты текст, зӕгъӕм, сидзӕргӕс. Мӕ куыд уыныс, ой снывкӕ, цы дзы уыныс, ой снывкӕ, кӕнӕ халоны мӕ рувас снывӕй кӕн. Алыхуызон варианттӕ канд фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ уыдысты, фервыстой ӕмдзӕвгӕтӕ, мӕ немӕ къамисы бакуыстой ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ тынг нын баххуыс кодтой. Стӕй уӕд ныв хуыздӕр ныв чи скӕндзӕнис Къостайы уацмыстӕм, афтӕ фӕлтӕрӕм сӕ алырдыгӕй дӕр. Мӕ кӕд ныв кӕнын алчи нӕ зоны, уӕддӕр уадзы мӕ мады, мӕ фыды дӕр батыхсын кӕна, уадзы мӕ бинонтӕ дӕр батыхсой, цы кусыс, зӕгъгӕ. Чи кӕны, хъуыды кӕны. Стӕй ма мӕнӕ дыууӕ фембӕлды нын уыд Мӕздӕджы районы, стӕй Беслӕны Рахизфарсы районы. Мӕ уым карджын адӕмимӕ дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ уыди. Дӕлӕ Мӕздӕджы районы та уым хъуымыхъӕгтӕ, иннӕ адӕмыхӕттӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ иронау кастысты. Ахуыргӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ ӕрбакодтой мӕ диссаджы хорз фембӕлд культурӕйы галуаны рауадис. Мӕ ма ахӕм фембӕлдтӕ нӕ зӕрды ис аразын алы районы дӕр. Стӕй юбилеймӕ хӕстӕг, юбилеймӕ хӕстӕг та ам сараздзыстӕм горӕты Дзӕуджыхъӕуы. Стыр кӕронбӕттӕн. Кисловодскмӕ дӕр ма Кисловодскимӕ хер ныхас кӕнӕм ног диаспорайы хицау сӕм ис Хъыбызты Таймураз, стӕй уӕд Баскаты Мишӕ дӕр нӕ уӕгъд нӕ уадзы ӕмӕ уырдӕм дӕр чингуытимӕ ацӕудзыстӕм, уырдӕм дӕр хистӕртимӕ радзурӕм. Уӕддӕр Къостайы кой фылдӕр куы кӕнӕм, уӕд адӕймаг алцыдӕр йе рмах цӕрӕнбон ахуыргӕнджытӕй фӕкуыстам, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр моменттӕ дзы мӕнӕ Барис куы радзуры, уӕд мӕхицӕн дӕр тынг цымыдисаг вӕййы мӕ уадзы мӕ алчидӕр зона. Цымыдисаг уый у. Ӕрӕджы, Иван, ӕрӕджы уыдтӕн дӕлӕ Пятигорск, уым арӕзт ӕрцыди Цӕгат Кавказы федералон окруджы цы цӕдистӕй, уыдон ассоциаци сарӕзтой, цӕмӕй нӕ комынгуыст дӕр уа. Мӕйгом ирон диаспорайы хицауимӕ дӕр сымбӕлдтӕн стӕй, ӕмӕ дзы цыртдзӕвӕн ис Къостайӕн Пятигорскы. Ӕмӕ загътой, мах цӕттӕ стӕм, кӕд зӕгъат, йе уӕд уыл сӕмбӕлдзыстӕм, цӕмӕй ахӕм фембӕлд Пятигорскы дӕр уа. Цы ма зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, зонут, цымыдис иумӕ, мӕнӕ горӕтгӕрон районы кӕм уыдыстӕм, уым ахӕм спектакль сӕвӕрдтой Къостайы сфӕлдыстады фӕдыл. Ӕмӕ дзы Фарсын иу цалдӕр чызги уырыссӕгтӕ сты мӕ иронау махӕй хуыздӕр дзурынц. Ахӕм ахӕм хъуыддаг дзы уыдис, федтам нӕхи цӕстӕй. Мӕ мӕ фӕнды хъӕусы рӕсугъд спектакль кӕй сӕвӕрдтой Къостайы сфӕлдыстадӕй. Уый, ӕвӕццӕгӕн, цӕстмӕ ӕрхӕссинаг у ӕмӕ адӕмы хсӕн рапарахат кӕнын хъӕуы, ахӕм уынаффӕ уым рахастам мах. Ма ныртӕккӕ хорзгӕнӕнтӕ куы ис, социалон хызӕгты дӕр сӕхи бон куы рапарахат кӕнын ӕмӕ та ногӕй равдисынмӕ адӕм цымыдисӕй цӕудзысты. Стӕй ма дзы диссаг циу зон, сымах дӕр хъуамӕ ахъуыды кӕнат, нӕ? Мӕ исты рубрикӕ саразат, нӕ? Алы октябрмӕ чи цӕуа, афтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, афтӕ иу хатт иннӕ хатмӕ нӕ, фӕлӕ официалон ӕгъдауӕй рубрикӕ. Уыдоныл мах ахъуыды кодтам ӕмӕ сӕ уӕхӕдӕг уындзыстут экрантыл, ӕрмӕст ӕм кӕсут. Хорз, хорз, уый хорз. Кӕсгӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ер ардыгӕй фӕззӕгмӕ йӕ уыцы мадзӕлттӕ куы фӕаразӕм, стӕй уӕд фӕззӕджы Мӕскуыйы уыдзӕн ацы аз нӕ республикӕ бирӕ бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕндзӕнис ӕмӕ Мӕскуыйы фарӕстӕмӕй фынддӕсӕм октябрмӕ уыдзысты уыцы мадзӕлттӕ 250 азы Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу ис, 240 азы Дзӕуджыхъӕуы горӕтыл, 100 азы автономи куы райста ӕмӕ 165 азы Къостайы райгуырды боныл. Фӕлӕ мах Фысджыты цӕдисы хицауимӕ дӕр баныхас кодтам, кӕд гӕнӕн уа, уӕд уым сымбӕлӕм Уӕрӕсейы фысджытимӕ, стӕй уӕд нӕ диаспорӕимӕ, стӕй студенттимӕ, мӕ уыдонӕн дӕр Къостайы чингуытӕ дӕр нӕ бон цас бауа, уыйбӕрц аласӕм, стӕй уӕд уӕлдай хатт ма Къостайы тыххӕй радзурӕм. Стӕй ма иу хорз хабар Йосы еды куыдтӕн Пятигорскы, уӕд Цӕцӕн ӕмӕ Дагестаны фыццӕдиснимӕ баныхас кодтам ӕмӕ Къостайы ирон фӕндыр иугай ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн чиныг рацӕудзӕнис юбилеймӕ авайраг ӕмӕ цӕцӕйнаг ӕвзагыл. Ирон ӕвзагыл та рацӕудзӕн? Ирон ӕвзагыл рацӕудзӕнис цалдӕр рауагъдад йӕ хъавынц рауадзын. тӕлмац кӕнынц. Уый ног джиппы ма рауадздзысты? Мӕнӕ Ларисӕйы фӕнды рауадзын Абайты, мӕнӕ стыр дукани кӕмӕ уыдис, уыцы адӕймагӕй зӕгъӕн. Фӕлӕ хорз уаид, культурӕйы министрад дӕр сын куы ххуыс кӕнид ӕхцайы фӕрӕзтӕй, уӕд. Мӕхи хъуыды у, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы аз уый хорз хъуыды уаид, ирон фӕндыр ногӕй куы рауадзиккой ӕмӕ йӕ куыд лӕвары хуызы дӕр ис балӕвар кӕнын. Ер а дыууӕ боны уыдзӕнис оргкомитеты ӕмбырд Ер Къостайы бӕрӕгбон куыд цӕттӕ кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, мӕ мӕ фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауагъдады фарстатӕ дӕр дзы куы уаид, наукон-практикон конференци дӕр куы скӕниккам, ома исты бӕрзонддӕр мадзӕлттӕ куы саразиккам, ӕндӕр скъолаты конкурстӕ ацӕудзӕнис, фембӕлдтӕ ацӕудзӕни, беседӕтӕ ацӕудзӕнис. Мӕ уыдон скъолаты, районты, фӕлӕ республикӕйы хъуамӕ исты равдисӕм. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй Дыууӕ ныхасмӕ мӕ зӕрды зӕгъын уыди. Нӕ рӕстӕг дӕр фӕвӕййы. Фӕлӕ уын зӕгъынмӕ хъавын, уимӕ мах тыхджын ӕнгом кусӕм хицауадимӕ, нӕ министрадимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕвзаджы хъуыддаг дӕр. Херын фарон ӕвзаджы чингуытӕм ӕркастыстӕм сывӕллӕттӕм, цӕмӕй ахуыр кӕнынц, куыд сӕ ахуыр кӕнынц, сӕ мидис цы у. Ӕмӕ тынг байхъуыстой, фӕлӕ абоны бон ӕрма кӕронмӕ уыцы хъуыддаг нӕ бахӕццӕ ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕууыл ӕркусӕм ноджыдӕр ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнцондӕрӕй хатой, ӕмбарой, цы взаг куыд у, цӕуыл ахуыр кӕнынц, уый, ӕмӕ ӕнцондӕрӕй цӕуой уыцы фӕндагыл, ӕви тыххӕй кусӕм. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, афтӕ фидар кӕрӕдзимӕ баст куы кусӕм, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕй исты рауайдзӕн. Бузныг. Цӕгдӕр бирӕ пълӕнттӕ уымимӕ къухы бафтыд. Мах та сын ӕвдисӕн уыдзыстӕм нӕ радон фембӕлды. Бузныг уын. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ уыдон та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут, бирӕ темӕтӕ ма нӕм ис. О, фӕлӕ уал реклама. О. Хуымгӕнӕны мӕйы дыууын ӕртыккӕгӕм бон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц чиныджы ӕмӕ авторты барты бон. Уымӕ гӕсгӕ ацы бон рарфӕ кӕнын ӕмбӕлы, чиныг зӕрдиагӕй чи уарзы, уыдонӕн. Чиныг куыд пайда у, уый абарӕн ницӕмӕ ис. Канд уд нӕ кӕны хъӕздыгдӕр ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй чиныг кӕсын хӕрзмӕ ахады сӕрымагъзы куыстыл. Суанг зӕронды бонтӕм дӕр бӕрӕгбон снысан кодтой ЮНЕСКО-йы хъӕппӕрисӕй 1995 азы. Уӕдӕй нырмӕ ацы бон рарфӕ кӕнын ӕмбӕлы чиныгдӕтты кусджытӕн, фысджытӕн, чингуытӕ уӕйгӕнджытӕн, кӕсын чи уарзы, уыдонӕн. Уӕдӕ журналисттӕн дӕр афтӕ. Гъемӕ дын, Аидӕ, арфӕ кӕнын. Бузныг, Ладӕстӕ дӕуӕн. Бузныг. Айда, фӕлӕ ма мын зӕгъ, фӕстаг хатт чиныг кӕд кастӕ, уый хъуыды кӕныс? Ир ныртӕккӕ дын куы зӕгъон, уӕд дын ахӕм дзуапп ратдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ кӕсын мӕ дӕсныйадимӕ баст чиныг. Стӕй фылдӕр та уарзын ӕмдзӕвгӕтӕ. Ир мын ды та цавӕр дзуапп ратдзынӕ цымӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр ӕмӕ ма кӕс республикӕйы адӕмон поэт Касаты Батразы ӕмбырдгондӕй цы рӕсугъд дыууӕ рӕнхъон райстон, уымӕ. Зӕрдӕйы рухс куы нӕ тава лӕджы, уӕд не стӕфдзӕнис сусӕн мӕй дӕр хурмӕ. Куыд арфхъуыды ӕвӕрд дзы ис. Уыдӕ иу ныхасӕй Лада дзырдимӕ чи кусы, уыдонӕн сӕ хуыздӕр хӕлӕрттӕ хъуамӕ уой чингуытӕ. Ӕнӕмӕнг. Уӕвгӕ, цӕстӕй рӕвдз чи у, уыдонӕн ма телефонты ис ссарӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ уарзондӕр чингуытӕ. Ӕмӕ рӕстӕджы та-иу чиныгдӕтты адӕм ӕмызмӕлд кодтой, ныртӕккӕ дӕр ма цыма афтӕ у. Дӕ фарст дын ӕнусон схонин, Лада, уымӕн ӕмӕ махӕн уазджытӕ дӕр мӕнӕ ныртӕккӕ ам сты ӕмӕ уыдон сты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг библиотекӕйы бӕстӕзонӕн хайады сӕргълӕууӕг Дзугаты Мурасты Римӕ ӕмӕ поэт Габолаты Зауырбег. Ӕгас нӕм цӕут. Изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, арфӕ сын ракӕнӕм. Арфӕ уын кӕнӕм. Арфӕгонд ут. Бузныг. Ацы бӕрӕгбон уӕ царды, уӕ зӕрдӕты ахсджиаг бынат ахсы? Бӕрӕгбон дӕр куыд ацы бон? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ чиныг мах нӕ цард хорзыл нӕ нымайӕм. Уымӕн ма алы бон дӕр чиныгимӕ куы нӕ ӕмбӕлай, мӕ мах та афтӕ ахуыр стӕм. Нӕ гыццыл ӕрыммӕ чиныгмӕ ӕмхиц стӕм. Ӕмӕ афтӕ рахаста, ӕмӕ алы бон дӕр адӕймаг куыстӕй куы рбацӕуы, ӕмӕ чиныг йӕ къухмӕ уӕгъд рӕстӕджы куы нӕ райса, уӕд цыдӕртӕ фӕкӕны. Ма чиныгдоны кусы, ма чиныг куы нӕ райса изӕрӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Римма, уӕвгӕ цал аз кусыс чиныгдоны? Хер, мӕнӕ чиныгдоны хер кусын 44 азы. Ага. Уыцы иу чиныгдон? Уыцы иу чиныгдон. Мӕнӕ иу ды кӕдӕм ӕрбацыдтӕ? Мама, ма хъуыды кӕныс? Ӕнӕмӕнгӕй чиныгдоны-иу куы бадтӕ ӕмӕ-иу ӕрмӕджытӕ куы агуырдтай, уӕд Уӕд ма скъоладзау уыдтӕ. Уӕд ма скъоладзау уыдтӕ. Мама иу сау хъуыды кӕнын. Ӕрбацыдтӕн чиныгдонмӕ, кӕд лӕудтӕ нӕ зонынмӕ, кӕсынмӕ дзы къамисӕг цӕуы, мӕ къамтӕ исыс, то дын ӕвӕццӕгӕн ды уыдтӕ, нӕ зон. Чи зоны? Мӕ гыццылӕй гыццыл чызг ма мӕм цымыдис нӕ кӕсы, мӕ сӕм кӕсын, мӕ дын мын ма рацардӕм мын чиныг тӕрхӕджыты цурмӕ къам систой. Ӕз алы бон дӕр хӕдзармӕ газет истам, уый мын фаг нӕ уыди, фӕлӕ ма цыма киоскытӕм дӕр джиппӕй рауагътой. Ӕнхъӕлмӕ йӕ кастӕн. Уырдӕм дӕр-иу тагъдтӕм ӕлхӕдтон. Уӕвгӕ та искуы дын уыдис чиныгӕй хормаг? Мах куы ахуыр кодтам, уӕд ахуыры фӕстӕ-иу куы рацыдыстӕм, уӕд нӕ фӕндаг кодтам чингуыты дуканийы. Дружбӕйы раз цы чингуыты дукани уыдис, уый. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мах ӕххормагдзинад нӕ не нкъардтам, уымӕн мӕ чингуытӕ уыдысты тынг бирӕ. Абон, абон нӕ цардимӕ абаргӕйӕ, уӕд цард тынг хорз уыдис, чингуытӕ кастысты тынг бирӕ. Ӕрхъуыды ма кӕлады, мӕнӕ-иу чиныгдонмӕ кӕрӕдзи фӕдыл куыд лӕууыдысты. Афтӕ-иу уыдис, ӕмӕ мах кусгӕ бон фестӕм. Ӕмӕ-иу чингуытӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрын махӕн нӕ бон нӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ-иу афтӕ бирӕ кастысты студенттӕ дӕр, стӕй ма уыдис, мӕнӕ ӕххормагдзинад цы у чиныгӕн, нӕ иуӕй-иу чингуытӕ фаг нӕ кодтой. Мӕ мӕнӕ ксерокс куы фӕзындис, уӕд сӕ мах нӕхи мидӕг сӕ рауагътам ӕмӕ сын иумӕ ӕххуыс кодтам. Хъыгагӕн, абон уыцы рӕстӕг нал у. Стыр хъыгагӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чиныгкӕсӕг дӕр фӕиппӕрд ис чиныгӕй. Рима, Иркшма, Зауырбегмӕ аидӕсты кӕстӕр фӕлтӕрмӕ хауынц, нӕ сӕ бафӕрсӕм, уыдон та фыццаг хатт чиныгдонмӕ кӕд базыдтай, дӕс хатты дӕр уазӕгы хуызӕн Скъолайы ма куы уыдтӕн, уӕд райдыдтон, уымӕн ӕмӕ нӕ хъуыдысты чингуытӕ. Заманхъул уыдис хорз, ӕдзух дзы уыдис ӕппӕт чингуытӕ-иу. Ӕппӕт чингуытӕ дзы нӕ уыд, раст куы зӕгъон, уӕд бирӕ чингуытӕ нӕм ӕрвитгӕ дӕр кодтой. Мӕ бон нӕ уызӕн афтӕ. Мызуры та куыд уыдис хабар? Мызурӕй нӕ дӕ зал? О, Мызурӕй дӕн, о. Махмӕ дӕр иннӕ хъӕутӕй хъауджыдӕр нӕ уавӕртӕ ӕндӕрхуызон нӕ уыдысты. Махмӕ дӕр чиныгдон скъолайы дӕр уыди, нӕ клубы дӕр уыди чиныгдон. Хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕгуыр рӕстӕг уыди нӕуӕдзӕм азты, фӕлӕ дзы цыдӕртӕ нӕ фаг кодта. Фӕлӕ Мызуры хъӕуы мидӕг куыд вӕййы алы хӕдзары дӕр, мӕнӕ Советон Цӕдисӕй бирӕтӕм баззади чингуытӕ ӕмӕ сыхӕгтӕ дӕр кӕрӕдзиимӕ хорз цардысты ӕмӕ ракурӕн дӕр уыди чиныг. Стӕй бон цы федтон, мӕ сыхаг чингуыты къопп аппӕрста ӕмӕ йӕм дзырдтон, ма сӕ аппар, чиныгдонмӕ сӕ бахӕсс, фӕлӕ цы. Афтӕ кӕнынц. Уыцы хъуыддагмӕ уын иу цау радзурдзынӕн. Басаты Барис чи уыди, нӕхи хъӕууонхӕдзарадон университеты ректорӕй дӕр куыста бирӕ азтӕ. Мӕ цалдӕр азы размӕ мын иу чиныг балӕвар кодта. Ӕз чиныг, дам, Зауырбег йеддӕмӕ никӕмӕн ратдзынӕн. Мӕнӕ куыд йӕхи фырт, ахӕм зӕрдӕ мӕм дардта. Ма мын радта Хетӕгкаты Къостайы чиныг Хуссар Ирыстоны уагъд. ӕртынӕм азты уыди, фӕндзайӕм азты уый нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ ма мын йӕ истори радзырдта уыцы чиныгӕн. Хӕдзарӕй, дам, рацыдтӕн ӕмӕ кӕрты бырӕттӕ калӕн кӕм и, уым, дам, бандоныл ӕнӕцъар чиныг хуыссыди. Мӕм бацыдтӕн, зӕгъгӕ, фенон ӕй цавӕр чиныг у, мӕ цӕстытӕ, дам, рабырыдысты Къостайы чиныг. Фӕлӕ, дам, иу хъуыддаг хорз, уӕддӕр, дам, ӕй чи ппӕрста, уый къух дӕр, дам, нӕ батасыди мӕ, дам, ӕй бырондон нӕ ныппӕрста, фӕлӕ, дам, ӕй рывӕрдта бандоныл. Райста йӕ, цъар ын сарӕзта ӕмӕ, дам, цалдӕр азмӕ хӕдзары фӕци, ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕн балӕвар кӕнын сфӕнд кодта. Уый дын фӕцӕгӕн зынаргъ лӕвар у. Тынг зынаргъ лӕвар у. Цӕмӕ гӕсгӕ дзурын, ӕз дӕр ӕй не мбарын, адӕймагӕн йӕ къух хъуамӕ чиныгмӕ куыд сиса ӕмӕ йӕ куыд аппара. Цыфӕнды бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ай фыдынд чиныг у ӕмӕ тӕрхӕгыл нӕ фидауы. Чиныг йӕ мидисӕй гӕнӕн ис мӕ фыдынд уа, нӕ, фӕлӕ Йӕ уындӕй. Йӕ уындӕй, йӕ уындӕй, йӕ мидис та нуарджын. Фӕлӕ чиныгӕн йӕ хуылфы цы ис, уымӕ кӕсын хъӕуы. Йе ддаг цъар мӕнӕ афӕлы. Ер мӕнӕ зӕгъы Зауырбег нӕ чиныгӕн аргъ кӕныны. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис, Мыртазты Барис хӕсты рӕстӕджы Берлинмӕ бахӕццӕ ис ӕмӕ, дам, кӕсын ӕмӕ зӕххы Къостайы чиныг «Ирон фӕндыр». Берлины. О, мӕ буар арц слӕууыдис. Систа йӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр хӕстон адӕймаг Ирыстонӕй йемӕ йӕ ахаста. Мӕ чи зоны, мӕ фӕмарди. Фӕлӕ Къостайы чиныг уӕддӕр нӕ фесӕфти, ме баристам систа ӕмӕ йӕ рахаста. Ер уымӕн куыд ӕхсызгон уыди Къостайы Мос чиныг ныртӕккӕ кӕм ис? Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зонын, хъыгагӕн ӕй нӕ зонын. Заманайы ӕрмӕг. Да, уый тынг диссаджы ӕрмӕг у. Мӕнӕ Иры райсӕм Токаты Алиханы хабар. 100 азы Аллады дӕхӕдӕг дӕр ыл Бруты зӕронд хӕдзары ссардтой къухфыстытӕ. Ма уыдысты Токаты Алиханӕн йӕхи къухфыст нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ хӕрӕфырт, ома уӕдта мӕнӕ копиркӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ нӕ уыдис, мӕ сӕ фыста. Ӕмӕ цӕмӕй революцийы рӕстӕг ахст ма ӕрцӕуа, чызг, ӕвӕццӕгӕн, сӕ батыхта, нӕ федтай, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ, ӕмӕ цы фӕндаг ракодта уыцы чиныг, нӕ? Уыцы къухфыст. Хъобанӕй, Хъобанӕй йӕ хо, йӕ иу хӕдзарӕй дих уыдысты, нӕ? Токаты чызг. Ӕмӕ Заманхъулмӕ, Брутмӕ чындзы ацыдис, ӕмӕ йы фӕстӕ уыцы хӕдзары ногӕй балхӕдтой ӕмӕ ремонт кӕнын райдыдтой, цалцӕг кӕнын. Хӕдзар афтӕ нӕ уыдис, хӕдзар уыди тынг кӕлӕддзаг, фехалын ницы уыд, фӕлӕ йын сӕгтӕ афтӕ зӕнцац хӕдзар, дам, уыдис бонджын хӕдзар, ӕмӕ дзы чи зоны сӕ уӕрмы уыдзӕнис сыгъзӕринтӕ тыхтмӕ. Сылгоймаг, ома, цуама судзис, зӕгъгӕ, мӕ ныппырыдис, ӕмӕ дзы ссардта тыхтон, зӕронд гаруз тыхт. О, кӕлмӕрзӕны тыхтӕй. Цӕмӕй ма фесӕфа, къухфысттӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты. Ӕмӕ разындис уыцы хӕдзары хицау, ног хицау Тотрадзӕн, Кокайты Тотрадзӕн йӕ хӕрӕфырт, уымӕ гӕсгӕ йӕ хӕстӕг. Йӕ хӕрзхӕстӕг. Мадам зон, фӕлӕ ма сӕм дӕр кӕс, мӕ Тотрадз уӕд раиртӕста, кӕй Тотрадзы хомӕ йӕ радтой, ӕмӕ, дам, уыцы хабӕрттӕ Тотрадз хуыздӕр зондзӕни. Тотрадзы хо сӕ ссардта. Тотрадзы хо. Ӕмӕ сӕ уӕд Тотрадзмӕ радта, ӕмӕ сӕ Тотрадз сыл бакуыста, ӕмӕ диссаджы чиныг сарӕзтой. Ертын чиныджы хабар. Мӕ цӕгӕй дӕр афтӕ разынди, цӕг сызгъӕринтӕ ссардта. Цӕг сыгъзӕрин ссардта. Цӕгӕй ӕнусон сызгъӕрин. О, бирӕтӕ чи зоны нӕ бамбӕрстой. Ӕмӕ ныр уый фӕстӕ рауагъта чиныг Да. Цыкурайы фырт. Цыкурайы фыртыг, Цыкурайы фырт. Илаты Тимуры ӕххуысӕй уӕддӕр баххуыс ын кодтой ӕмӕ рауагъта уыцы чиныг. Тынг цымыдисаг историтӕ дзурут. Хъусынмӕ сӕм хъус, фӕлӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг дзӕгъӕлы нӕ ацыдис, горӕты уынгты дзӕгъӕлы нӕ тезгъо кодтам ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм, цы ӕрфарст бацӕттӕ нын кодта, уый. Чингуытӕ нӕ кӕсын, фӕлӕ телеграм-каналы подписана я на Иравский журнал, как они называют, там читаю. Нарты кадджытӕ дӕр кастӕн. Ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ. Айразмӕ мӕ къухмӕ райстон, ӕркастӕн ӕм ногӕй ӕрхъуыды та кодтон, цы таурӕгътӕ дзы уыди фыст, уый. Къостайы чиныг арӕх фӕкӕсын, Ирон фӕндыр. Уымӕй хуыздӕр чиныг ма дӕ цы хъӕуы, уый куы бакӕсай, уӕд фаг у уже. Къостайы кӕдымдзӕвджытӕн дӕр ницы. Жизнь осетинской семьи ирон ӕгъдӕуттӕ тыххӕй, алыхуызон бӕрӕгбӕтты тыххӕй цы бонты вӕййынц, цы мӕйты. Мӕ сӕ куыд бӕрӕг кӕнӕм хъӕуы. Алы хъӕу дӕр йӕхи ӕрдыгонау алы бӕрӕгбон дӕр бӕрӕг кӕй кӕной. Мӕ ацы чиныджы сты алцыдӕр. Мӕ зӕгъ, иуылдӕр ӕй куы бакӕсиккам, уӕд иумӕ рцӕуиккам. Сӕ чиныгмӕ нӕ кӕсын. Скъолайы рӕстӕджы уыди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Ӕрӕджы кастӕн Черчесты Георгийы чиныг уацмыс «Заповедь». Хӕдӕгай мӕн ӕрдӕбон кӕй кой скодтай заповедь, зӕгъгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр модел райдыдта цӕуын. О, ӕртӕккӕ ӕхсызгондзинад уый хӕссы, ӕмӕ кӕстӕр кары фӕсивӕд чи сты, кӕстӕр кары адӕм, уыдон библиотекӕмӕ цӕуын райдыдтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бич времени, чидӕр бакасти ӕмӕ йӕ кӕрӕдзийӕн дзыхӕй-дзыхмӕ дзурынц ӕмӕ агурынц Черчесты Георгийы заповедь, стӕй дарддӕр испытания ӕмӕ противоборство, вот, стӕй Гаглойты Владимиры Химарса исчи кӕнӕ пробуждение уырыссагау Матрона агурынц Уырымӕгты Езетханы чиныг. Езетханы чиныг «Навстречу жизни». Мӕнӕ уыцы рӕстӕджы цы чингуытӕ уагъд цыдис, уый Гезеры чиныг. Тынг зӕрдиагӕй йӕ кусынц. «Последний выстрел» Харунжева, уый тынг зӕрдиагӕй кӕсынц. Цомартаты Изӕтбегы, Даураты Дамиры чингуытӕ. Мӕнӕ ма ӕрбацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ ницыма ныффыста, ногӕй ницуал ныффыста Дамир, зӕгъгӕ. Ахӕм ӕхсызгонӕй йӕ кӕсын. Ӕмӕ поэзи чи уарзы, уыдон ӕрыгон поэтты нӕ агурынц? Поэзи чи уарзы, уыдон агурынц. Ӕмӕ мах мӕнӕ нӕ центрон библиотекӕйы фембӕлдтытӕ саразӕм. Уӕдӕ нӕм къорд дӕр ис суадон ӕмӕ ӕрыгон фысджытӕн, стӕй иннӕ кары Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ мӕ фӕнды Зауыры бафӕрсын. Зауыр, ныртӕккӕ авторы бартӕ цӕмӕй хъӕуы хъахъхъӕнын? Уӕддӕр абон у авторты бартӕ хъахъхъӕныны бон дӕр. Мӕ гӕсгӕ авторы бартӕ ныртӕккӕ тынгдӕр мӕнӕ зонадон чингуыты хъахъхъӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ уыцы хъуыддаджы ма цыдӕртӕ фыссынц нӕ мӕнӕ нӕхимӕ Ирыстоны дӕр, фӕлӕ мӕнӕ литературон уацмыстӕ, аивадон литературӕ, хъыгагӕн, уыйбӕрц нал фыссынц. Мӕ ӕгайтма фыссынц. Мӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕм лӕбургӕ дӕр ничи бакӕндзӕни Ирыстоны нӕ фысджыты уацмыстӕм. Раздӕр ма гӕнӕнимӕ чидӕр кӕмӕдӕр цыдӕр федта ӕмӕ йын йӕ хъуыды адавта, уый мӕ бауырндзӕни, фӕлӕ ныртӕккӕ афтӕ гыццыл фыссынц, ӕмӕ Хъыгагӕн. Дӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыс, Зауыр? Ӕмдзӕвгӕтӕ. Дӕ фӕстаг ӕмдзӕвгӕ кӕд ныффыстай, стӕй ма мӕнӕ режиссер афтӕ зӕгъы, кӕронмӕ фӕци рӕстӕг, фӕлӕ мӕнӕ ацы чингуытӕм дӕр мӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайы. Мӕнӕ Зауыр чи у, уый диссаджы чиныг ныффыста. Сарӕзтой. Цыбырӕй ма нӕ зӕгъ. Дӕхӕдӕг нӕ радзур. Ацы чиныг сарӕзтам Ме мзонд, ме рдхордимӕ, Мӕрзойты Исламбегимӕ Цӕгат Ирыстон наукон-иртасӕн институты кусы. Иу 10 азы дӕргъы иумӕ архайӕм архивон ӕрмӕджытӕ раргом кӕныныл канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Гуырдзыстоны, Уӕрӕсейы нӕ архивты. Ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ нӕ къухмӕ нӕ къухы бафтыд ахӕм ӕрмӕг именной список туземцев мужского пола Астинского округа, зӕгъгӕ, мӕ дзы Ирыстоны дӕсӕхсӕнадӕн ӕхсӕнады цы нӕлгоймӕгтӕ царди, уыдон номхыгъдтӕ дзы бахаудысты. Ма сӕ схъӕр кӕ, уадз мӕ чиныг агурой, ма сӕ бакӕсой сӕхӕдӕг. Чи зоны, ма йын презентаци мах дӕр Махӕн та хъыгагӕн дзурин ма дзурин сымахимӕ, фӕлӕ рӕстӕг, дам, дугъон бӕхыл бады мӕ размӕ тындзы мӕ та рӕстӕг ӕрцыд иннӕ уазджытӕн. Хъыгагӕн афтӕ у, фӕлӕ иуырдыгӕй ӕхсызгон дӕр куыннӕ уыдзӕн, иннӕ уазджытӕ дӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ сымахӕн иу хатт ма бузныг кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ иу хатт ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ, Лада? Да, чиныг зонды хос у, гъемӕ уыцы зонды хосӕй алчидӕр куыд йӕ дойны куыд суадза, сатӕг Стӕй йе стонгдзинад, нӕ? О, ӕмӕ ахӕм арфӕ нӕ горӕты чиныгкӕсджытӕн, нӕ республикӕйы чиныгкӕсджытӕн. Бузныг, бузныг. Цӕмӕй библиотекӕтӕ цӕуой ӕмӕ мын ахӕм рагон чингуытӕ дӕр агурой. Бузныг. Нӕ зонӕм, рекламӕйы чингуытӕ уыдзӕни ӕви нӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ рӕстӕг ӕрцыд рекламӕйӕн. Мӕскуыйы кӕронмӕ ахӕццӕ ӕхсӕзӕм ӕппӕтадӕмон конкурс «Кремлевские звезды», зӕгъгӕ, не мзӕххонтӕ Елхоты ӕртыккӕгӕм скъолайы ансамблы архайджытӕ дзы сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Жюри уӕнгты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Сфӕлдыстадон конкурсӕн йӕ нысантӕ хуымӕтӕг не сты. Йӕ фӕрцы бӕстӕйы аивадон къордтӕн сӕ бон у кӕрӕдзи фӕлтӕрдзинадимӕ базонгӕ уӕвын, сфӕлдыстадмӕ ӕрыгон фӕлтӕры ӕмхиц кӕнын. Уӕдӕ афтӕ ма конкурс ахъаз у ног нӕмттӕ раргом кӕнынӕн дӕр. Йӕ фӕрцы сбӕрӕг вӕййынц курдиатӕй ӕххӕст, фӕлӕ уӕды онг ӕвадат фӕсивӕд ӕмӕ ӕппын ницы, фӕлӕ сыл фӕхӕцӕг куы разына, уӕд аивады стыр бынат бацахсдзысты. Се стыр хӕрзиуджытӕ нырма разӕй кӕмӕн ӕрвитынц, уыдон аизӕр нӕ уазджытӕ цалынмӕ се нкъарӕнтӕ сӕ цыреныл не сты, уӕдмӕ сӕ мах дӕр ӕрбахуыдтам, ӕрбацыдыстӕм нӕм Реуазты Алан сӕ разамонӕг ӕмӕ йӕ ахуырдзаутӕ Дзгойты Азӕмӕт ӕмӕ Ардасенты Тамерлан. Уе зӕр хорз? Уе зӕр хорз. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сымах нын уе зӕр хорз зӕгъдзыстут музыкалон номырӕй уал. Фӕбафси. Хъусӕм ӕм. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Айда, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ фӕллад гыццыл суагътай, цалынмӕ Куыннӕ суагътон, уӕдӕ ма ӕрхъуыды кодтон, кӕддӕр балалайкӕйы куыд цагъдтӕн, уыртӕ Ды дӕр скъолайы ма куы ахуыр цагътай? кодтон. Фӕлӕ уый раджы уыди. Мӕн дӕр Алан иу бон ахуыр кодта, фӕлӕ йын дзы ницы рауад. Фӕлӕ стыр бузныг лӕппутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕйы нӕ цагътой, уыдысты стыр къорд ӕмӕ азӕлдысты стъалытӕ ссыгътат, афтӕ зӕгъӕн ис Мӕскуыйы. Нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Арфӕ уын кӕнӕм фыццаджыдӕр, куыд зонын, афтӕмӕй гран-при бацахстат, нӕ? Уӕлахиздзаутӕ систут ӕмӕ уе нкъарӕнтӕ ма ныр ӕргом кӕнут фыццаджыдӕр. Куыд ацыдис конкурс, сывӕллӕттӕ сӕхи куыд дардтой? Махуӕттӕ искуы куы вӕййынц? Конкурсы райдайӕнмӕ нӕхи сӕ бынат нӕ нардтой, тыххӕй алы хатт Мӕскуымӕ нӕ цӕуы адӕймаг. Фӕлӕ мӕнӕ сценӕмӕ куы рацыдысты, уӕд адӕймагӕн гыццыл фенцондӕр ис. Цӕгъдын куы райдыдтой. Хӕрзиуджытӕ ӕвдисынц нын. О, уыдон мах стӕм. Алан, мӕнӕ алы равдыстмӕ дӕр куы рбацӕут, мӕ мӕнӕ гъер райдайу цӕгъдын, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ гъер дӕр дӕхи дакалвут, тыхсыс, тӕрсыс? Тыхсын, тӕрсын. Уӕд уым та мӕ цӕстыл уайы, куыд тарстӕ, куыд дзы... Мӕтӕн кӕрон нӕ уыди мӕтӕн. Йӕ радон сценӕйы уыдысты, стаудтӕн фӕсте, сценӕйы фӕстӕ уыдтӕн. Ӕмӕ уым афтӕ дыууӕздӕм кодтон, цалынмӕ цӕгъдын нӕ райдтон, мӕ нӕ фестод, мӕ мӕхицӕн бынат не ссардтон. Тӕккӕ зӕгъын ам исты кӕндзӕн нӕ Мӕ истаипдзинад фехъуыстай ды? Уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Стӕй ма куыд уый зоныс? Ома, фӕрӕдыдысты цӕгъдгӕ? На, на, рӕдигӕ нӕ мах ацагътам иттӕг хорз. Иттӕг хорз. Стӕй конкурсы организатор чи уыди, уый нам раздӕр стыр бузныгтӕ фӕкодта. Афтӕ. Стӕй ма Ирыстоны ном уӕддӕр нӕ ластам, ӕз Ирыстоны ном уӕддӕр стыр ответственность большая. Моул дӕр адӕймаг мӕт кодта, зӕгъ, фӕрыд ӕмӕ зӕгъ, дыккаг бынат куы райстам, фыццаг бынат та нӕ хъуыди, афтидтӕ зӕгъ, гран-при. Гран? Афтӕ. Куыд бӕрзонд ӕвӕрут, ма уый тыххӕй стъалытӕ систут, зӕгъӕн, афтӕ ис, нӕ? О. Уымӕй дӕр ӕцӕгдӕр бирӕ аразгӕ у. Разамонӕджы йӕхи куы фӕнда, ӕцӕгдӕр ма сӕ хорз куы цӕттӕ кӕна сывӕллӕтты, уӕд уымӕй ахсджиагдӕр ницы Стӕй ныфс, ныфс, ныфс дын куы бавӕрой. Ардыгӕй куы цыдысты, уӕд дын ныфс бавӕрдтой, тыхсгӕ ма кӕнут, сымах райсдзыстут. Ма зоны, кӕцӕй зонут, кӕцӕй зоны, фӕцӕссыг кӕндзыстут. Нӕ, махӕй зонӕм гран-при ласты, ӕмӕ цы гран-при ласты. Мӕн лӕппутӕ ницы радзурдзысты сӕхӕдӕг, се нкъарӕнтӕ уӕддӕр. Азӕ ма дыууӕ ныхас зӕгъ, конкурсы куыд уыди? Хорз ӕви взӕр? Хорз уыди. Хорз уыди? Фӕндид ма уӕ ацӕуын Мӕскуымӕ? Ӕви ма ӕндӕр горӕтты дӕр фӕнды уӕ бабӕрӕг кӕнын? Кӕдӕм ма уӕ фӕндид ацӕуын? Йемӕ нӕ кӕдӕм цӕуинаг стӕм? Сӕрды. Сочимӕ. О. Ага, о, уый социалон хызӕгты бакастын, зӕгъгӕ, ӕндӕр конкурсмӕ дӕр ма уӕхи цӕттӕ кӕнут, ӕмӕ уый Сочи уыдзӕн. Мӕн ӕрбахуыдтой, ам куы рамбылдтам, уӕд организатортӕ загътой, Сочимӕ дӕр дам хонӕм, ӕндӕр дам хи равдисут, мӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Ӕй дӕ зоныс, ӕй ды ацы лӕппутӕн цавӕрдӕр рӕстӕг бынат нӕ уыдис, кӕм архайой, уый мӕнмӕ гӕсгӕ цӕмӕй хӕдзармӕ дӕр ӕрбахуыдтай, цӕмӕй семӕ репетици кӕнат. Фӕлӕ федтат, зындзинӕдты сӕрты ахызтыстут ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, уӕ зындзинӕдтыл ма ноджы базыртӕ дӕр ма бафтыдта ӕмӕ кӕдӕмты стахтыстут. Алан, ӕмӕ алы архайӕгмӕ дӕр ис инструмент йӕхимӕ, йӕхи инструмент. Уыдон раджы сӕ балхӕдтой инструменттӕ. Мӕнӕ куы рбацыдысты мӕнмӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕд бинонтӕ чи сты, уыдон сын балхӕдтой алкӕмӕн дӕр. Махим нӕхӕдӕг Ерманы клубы иу цы инструменттӕ, уыдонӕй иу хастам, иу дзы иу бон ахаста, иннӕмӕ сӕ афтӕ ивгӕ кодтам. Ахӕм ныфс фадат. Мӕ сӕрайдайӕн афтӕ уыдис. Фӕлӕ уже архайын куы райдыдтой ӕмӕ сӕ хӕдзары куы федтой, о, уӕд сын балхӕдтой балалайкӕтӕ. Ӕмӕ ма зӕгъут, лӕппутӕ, уӕ мадӕлты ӕмӕ уӕ фыдӕлты фӕнды, цӕмӕй цӕгъдат балалайкӕ ӕви уӕхи? Дӕхи фӕнды? Мӕхи фӕнды балалайкӕ цӕгъдын. Ма цал азы цӕгъдыс? Цыппар азы. Цыппар азы? Цыппар азы у, цы у? Ты та? Ӕз дыууӕ азы. Дыууӕ азы. Мӕ дын хорз уайы, дарддӕр та ноджы фылдӕр. Алан, дӕхӕдӕг та кӕд райдыдтай балалайкӕй цӕгъдын? Ды здӕг фехъусын куыд цӕгъдыс, уый диссаг. Ӕз мӕхӕдӕг райдыдтон фарӕстӕм къласы нӕ хӕстӕджытӕм бадтыстӕм, уым нӕ хӕстӕджы лӕппу ацагъта ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ мӕ уый райдыдта ахуыр кӕнын. Все та дон культурӕмӕ, стӕй даже ам училище искусствомӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, Шалбит Казбек уыдис мӕ амонӕг. Суадоны къорд уыдис ӕмӕ. Фӕлӕ дзы бирӕ, бирӕ дзы нӕ сахуыр кодтон. Армийы ма ацыдтӕн, армийы куы рцыдтӕн, Казбек уым нал куыста. Мӕ мамӕ реласты симӕ, фӕндырмӕ сайдта, фӕндырмӕ дам рацу, мӕ зына азым, балайка, балайка. Мӕ зӕмӕ дзы кӕд амонӕг фӕзынид, мӕ ничи фӕзынди, мӕ уӕд ныууагътон ӕй. Афтӕмӕй дӕхӕдӕг та дӕ ӕфсӕддон, нӕ барадон органты кусӕг. О, Фӕлӕ зӕрдӕйы баззади ма архайдтон, архайдтон ма. Мадам, куыд ӕрцыди уыцы хъуыды, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ архайай, стӕй ма стод ахӕм къорд саразай? Милицийы куы рацыдтӕн, уже куыст куы фӕдӕн, уӕд ӕз ӕрынцад цӕмӕ бадон, зӕгъгӕ, мӕ дон культурӕмӕ ӕмӕ афтӕ-афтӕ сабыргай сывӕллӕттӕ цӕуын райдыдтой ӕмӕ дзы рауади дыууӕ къорды, иутӕ хистӕртӕ, иннӕтӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ. Хистӕртӕ чи сты, уыдон дӕр уыдысты дыууӕ хатты рамбылдтам гран-при. Иу хатт та уыдыстӕм лауреаты первой степени. Железноводского конкурса, тоже международный. Афтӕ. Ныр та адон. Фӕлӕ адон, мӕмӕ гӕсгӕ, хистӕртӕ амбулдзысты. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, нӕ се ппӕты хуыздӕр хъуыды дӕр дам ӕрцӕуы, мӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цыдӕр куы райдайай, цыдӕр куыст кӕнын. О, цӕгдӕр афтӕ рауай. Мосфеттӕй цы къорд рауадис? Первый афтӕ мӕ цымӕ нӕ исты амонын, нӕ? Ме бацамыдтон, мӕ дыккаг бон мӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцӕуы. Мӕ цадзы ӕндӕр исты бафтауын. Мӕ афтӕ, мӕ афтӕ, мӕ дзы. Хӕрзаг фӕзӕгъы, йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зоны, цы хъӕуы, уый нӕ. О, афтӕ дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы. Ныр та уын ис бынат, кӕм архайат, ахӕм бынат уын ис? Ӕртӕккӕ архайӕм третий школайы. Директор чи у, Виштунц, Сивиль, о, загъта, архайут. Ма культурӕйы хӕдзар фӕсмон нӕ кӕны? Ма уыдоны бафӕрсын хъӕуы. Бафӕрсдзыстӕм сӕ ӕнӕмӕнг. Зын у сахуыр кӕнын балалайки ацы инструментӕй зын у. Эр зӕгъӕм, фӕндыримӕ куы абарӕм, уӕд. Куыд зон, се ртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, фӕндырыл сон, уӕд фӕндырдзӕгъдджытӕ зӕгъдзысты. Мӕнӕн фӕндырӕй нӕ рауад, ргом изын. Фӕлӕ ам йӕ зындзинад сӕ мидӕг ис, уӕддӕр адӕймаг телтыл нӕ цӕгъдыс. Мӕ кӕмдӕр къух риссы, кӕмдӕр цыдӕр мӕ дзы ам ис йӕхи зындзинӕдтӕ, фӕндыры йӕхи зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ дзы йӕ зындӕр кӕцы у, нӕ йӕ зон. Фӕлӕ мӕнӕ уырыссаг цагъд кӕнӕ уырыссаг цагъд, нӕ, уӕд уымӕй зындӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй. Йӕ къухтӕ ныр дӕр нӕ лӕууынц лӕппуйы. Йӕхи мидӕг цӕгъды. Кӕс, хъуыдытӕ аныгъуылд. Тамик, цӕттӕ дӕ? Тамик, цавӕр? Гӕппӕй бадӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕртӕ дӕхи мидӕг ацагътай. Схъӕр ма нын сӕ, ацагъд ма сӕ ацагътай дӕхи мидӕг. Куыд ницы дӕ къухтӕ куы федтон. Иу афон йӕ мадимӕ ацыдысты Фиагдонмӕ ӕмӕ сӕм Худовалик чи, уый ӕрцыдис йӕ къордимӕ. Ӕмӕ сценӕйы куыд цагътой, адон та залы бадтысты. Ӕмӕ йӕ мад йӕ фарсмӕ бады ӕмӕ телефон систа. Ӕмӕ куыд касти, Худовалик куыд цагъта, афтӕ ма ахӕм уыцы хонгӕ афтӕ цагъта, уыцы цагъд базыдта ӕмӕ йемӕ мӕ афтӕ цагъта йӕ уӕрагыл. Мӕнӕ ныр йӕхӕдӕг нӕ бамбӕрста, фӕлӕ хъуыдытӕ аныгъуылдис, мӕ ӕнгуылдзтӕ цӕгъдынц ам. Стыр лӕг, стыр артист суыдзынӕ стыр лӕг уыимӕ дӕр, нӕ? Герман та фӕнды мӕнӕ Алан куыд цӕгъды, уый ӕмӕ байхъусын цыбырӕй. Мӕ ма адон мӕнӕй дӕсныдӕр сты, фӕлӕ нӕ цӕгъддзӕн афтӕ куы нӕ зӕгъа, цӕгъдын нӕ зоны, зӕгъгӕ, фӕлӕ кӕй ахуыр кӕнын, уыдон мӕнӕй дӕсныдӕр систы. Мон ацӕгъдон, хама. Герман на телевизор кӕсджытӕн. ныртӕккӕ уӕлейы цы ацагътай, ӕндӕр ӕнгуылдзты вӕрдтӕн уыдис, нӕ? О. О, ӕз уыцы ӕнгуылдзты вӕрд бахъуыды кодтон, нӕ хъӕуы иу на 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 нӕ хъӕуы иу нӕлгоймаг уыдис ӕмӕ Хъуыдахъаты Хъасболат, о, кӕд ӕмӕ зоныс, уӕд ӕмӕ уый та уыцы ӕнгуылдзты ӕвӕрдӕй цагъта. Мах та мӕнӕ дӕллаг куыд ӕртӕ ӕнгуылдзӕй у. Уый ӕнцондӕр нӕу? Куыд уый зоныс, Шерманы хайчи мын ды кӕмӕй зӕгъыс, нӕ уый куыддӕр цагъдӕн йӕ куыд зӕгъон, Техника? Тынг тынгдӕр тынгдӕр байд кӕны цагъд, ахӕм уӕздандӕр куыддӕр. Мӕнӕ куы зӕгъай, зӕгъы мӕн афтӕ цӕгъдын нӕ. Ахӕм бӕззын цагъд куыддӕр. Фӕлӕ та куыддӕр афтӕ мӕнӕ зӕрдӕйы бауай. Петтелад цас сусӕгдзинӕдтӕ дзы. Мама ис мӕн афтӕ ацӕгъдын дӕр. Афӕдӕр нӕ сахуыр дӕр уӕллагӕй. Ну, именно профессионалон къухӕвӕрд у. Айда, айразмӕ мӕн эфиры фӕстӕ ахуыр кодта. Ды та нӕ зынаргъ эфир дӕсныйады ахуыртыл сахуыр. Фӕлӕ уый дӕр хорз уый тыххӕй мӕ телевизормӕ кӕсты, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды базон, мӕнӕ ды цы фарстатӕ дӕттыс, уыдоны уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй уыд. Нӕ дӕ фӕнды цалынмӕ мӕнӕ Хӕдӕгай зӕгъут-ма, цӕрӕгойты уарзут хӕдзар уым цы ис? Гӕды, куыдз? Нӕй. Нӕй дӕумӕ та? Мӕнӕ та ис куыдз. Куыдз дӕм и? Гӕды уӕ нӕ фӕнды в хӕдзары? Алан, ды та куыйты уарз, гӕдыты уарз? Уарзын, фӕлӕ квартирӕты цӕрынмӕ гӕнӕн нӕй, ӕндӕр бӕргӕ уарзын. Гӕды дӕр уарзын, куыдз дӕр уарзын. Ӕнӕуи та цы зондджын сты, уый сын бакӕсӕм, нӕ? Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн фӕлмӕ гыццыл ма аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уал нӕ хъусынгӕнинаг зӕгъӕм. Зӕрдӕисгӕ ныв. Ацы цымыдисаг хабары тыххӕй базыдтам интернетӕй. Ныр ӕй сфӕнд кодтам сымахӕн дӕр радзурын. Сахалины ветеринарон клиникӕйы кусджытӕ, ӕртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ экрантыл фендзыстут, ацы гӕдӕй ссардтой фӕндаджы был 2000 дыккӕгӕм азы. Фырмӕллӕгӕй йӕм бакӕсӕн дӕр нӕ уыд, зӕгъынц дохтыртӕ. Гӕдымӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ базылдысты, экрантыл ӕй уынут дӕлӕ, радтой йын хӕринаг ӕмӕ дон, бакодтой, йӕ хъӕугӕ, бакодтой йын хъӕугӕ медицинон ӕххуыс. Цыппаркъахыг хивӕнд цӕрӕгой йӕхиуыл куы фӕхӕцыд, уӕд ацыд тезгъо кӕнынмӕ ӕмӕ нал фӕзынд. Перфектай. Дохтырты дисӕн ма кӕрон кӕм уыд, гӕды сӕм афӕдзы фӕстӕ ногӕй куы фӕзынд, уӕд. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр афтӕ. Ӕрбацӕуы ветеринарон клиникӕйы дохтыртӕм базилынц ӕмӕ та гӕды иу афӕдзмӕ йӕхи хъуыддӕгтыл фӕвӕййы ӕмӕ кӕрӕдзи нӕма, кӕрӕдзимӕ нӕма схъыг сты, куыд кӕсӕм, афтӕмӕй уыд. Ома, уалдзӕджы гӕды ӕрбацӕуы, профилактикон мадзӕлттӕ саразы, фенын Куыд ӕмбӕлы, афтӕ адӕймаг Диспансеризаци ацӕуы ӕмӕ та. Адӕймаг афтӕ арӕх нӕ фӕцӕуы, ацы гӕды куыд райдыдта. Сымах тӕрсут дохтыртӕй, гӕды нӕ тӕрсы, сымах та уколтӕй тӕрсут? Тӕрсыс Тамик уколтӕй? Тамик мелодитӕ мысы йӕхи мидӕг уымӕ гӕсгӕ. Операци операци. Ӕртӕккӕ дын нӕ кӕнынц операци. Мах хорз стӕм, мах дохтыртӕ не стӕм, мӕн айдӕ дӕр дохтыртӕй тӕрсы. О, дӕ бон куы дзырдтам. Сочиимӕ ацӕуынӕй дарддӕр ма уым цавӕр фӕндтӕ, цавӕр Мӕнӕ ма зӕн сӕ цӕмӕдӕр ацӕуын мӕ зӕн, уым дӕр нӕхи равдисӕм, цӕцӕйнаг зӕн сын бацӕуын, цӕцӕйнаг цӕгъдтӕ мӕ зӕн хъомдӕр хӕс нӕхи фенын кӕнӕм цӕцӕны. Ӕмӕ уыдоны цӕгъдтӕй дӕр исты сахуыр кодтат? Нӕма мӕнӕ рархайдзыстӕм. Хӕрмӕ Мӕскуыйы ӕрцыдыстӕм, Мӕскуыйы уыдыстӕм, ам рамбылдтам, Сочимӕ цӕуӕм, Сочийы зӕн уырыссаг цӕгъдтӕ акӕнӕм, ӕмӕ зӕнӕй Сочийы феной Ирыстоны уырыссаг цагъд, стӕй уырыссаг ӕвзаг зонынц, архайынц, мӕ зӕн уый дӕр равдисӕм. Уадз мӕ зоны, ирон адӕм сты алы зӕн дӕр сӕ къух Ала, мӕнмӕ гӕсгӕ гъер дӕхӕдӕг архайыс ӕппӕтыл дӕр, стӕй мӕнӕ цӕмӕй дӕ базоной, ууыл дӕр. Уый тыххӕй ма интернеты куы нӕ парахат кодтаис, сывӕллӕттимӕ куыд кусыс, уӕд чи базыдтаид, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕмӕ дын зын нӕу алцыдӕр кӕнын дӕхицӕн? Гъер никуы ахъуыды кодтон. Архайын, архайын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ зын у, куыд у, нал архайын. Йӕ зындзинад вӕййы мӕнӕ Мӕскуымӕ куы цыдыстӕм, уӕд уыди зын. Тыххӕй ма уыди хъӕуди ӕхца ссарын, цӕмӕй мӕнӕ Стӕй поезды хуымӕтӕджы нал ацыд нӕ сывӕллӕтты, уым цавӕрдӕр Уым дӕр бартӕ уыдыстӕм райсын тынг хъӕуы. тыхст, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттыл тыхсыс, тӕрсыс, уӕддӕр мӕнӕ цалдӕр бинойнаджы мемӕ рацыдысты, мӕ уыдон дӕр фӕкастысты. Фӕлӕ уӕддӕр поезды мӕт кодта адӕймаг. Цалынмӕ не рцыдыстӕм, уӕдмӕ мӕт кодтон. Уый тыххӕй мӕ сӕ бӕрны бацыдтӕ. Сывӕллонимӕ даргъ фӕндагыл тынг зын у. Уымӕй дӕр инструменттӕ махимӕ, бандӕттӕ махимӕ ластам, дзаумӕттӕ. Ладно, хъуыдымӕ кӕнӕм махӕн, уӕд нырма мӕнӕ рейсовый автобус кӕй хонынц, Заманхъулы уыд, афтӕмӕй цыдыстӕм махӕн. Ныртӕккӕ сымах ма уӕхи транспорт уӕм ис, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй искуыдӕм куы О, сӕхи поезд. На, ома зӕгъӕм машинӕтӕй искуыдӕм Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуын дӕр Уӕд автобус баххуырсынц. Махӕн уыцы фадат дӕр нӕ уыд ӕмӕ хъуыдымӕ кӕнын йӕ тӕккӕ дзаг автобусмӕ Заманхъулмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ныртӕккӕ нӕм уый дӕр нал ис, маршруткӕтӕ цӕуы, фӕлӕ уӕд йӕ тӕккӕ дзаг автобусмӕ уырдыгӕй нӕ балалайкӕты куыд зындысты рудзгуытӕ ӕмӕ цӕстытыл ауади, йӕ тӕккӕ дзагӕй ма афтӕмӕй сӕ кӕрӕдзимӕ лӕвӕрдтам. Фӕлӕ ныр хорз у, цыгдӕр ахӕм фадӕттӕ кӕй ис, уый. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕхицӕн бирӕ ӕнцондӕр. Уый фадат куыд амоной, зоныс, хца бафид ӕмӕ баххуырс, ӕмӕ уӕд алцыдӕр разамонӕгӕй аразгӕ у. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр раст зӕгъыс. Йӕ зӕгъын, мӕнӕ дыууӕ ныхасы зӕгъон уӕддӕр. Бюро нӕ бакъуылымпы кӕндзӕн. Мӕнӕ нӕм чи фӕкасти, Мӕскуымӕ куы цыдыстӕм, тӕккӕ сын сӕ нӕмттӕ се ппӕт нӕ радзурдзынӕн. Фӕлӕ мӕнӕ Нӕхъуысаты Барис, Батӕты Казбег, Ардасенты Ӕхсар, Лянты Алла, Дзыгойты Ян, уый мӕнӕ ам нӕм чи фӕкасти, уыдон. Стӕй ма дзы бирӕтӕ, фӕлӕ уыдон нӕмттӕ ӕгӕр бирӕ сты. Дзыгойты Ян ӕдзухдӕр баххуыс кӕны, сывӕллӕтты цыдӕриддӕр хъӕуы. Стӕй нӕм Мӕскуыйы фӕкасти мӕнӕ Дзыгойты Тамерлан, уымӕн та мӕнӕ афтӕ сыстыр ӕмӕ стыр бузныг. Уый нын ахӕм ӕгъдӕуттӕ фӕкодта ӕмӕ сӕ радзурӕн дӕр нӕй. Дыууӕ боны нӕ иу ран нӕ ныууагъта. Мӕнӕ Мӕнӕ цыма нӕхион у афтӕ. Ӕмӕ уымӕн дӕр стыр бузныг, Хетӕгкаты Людӕйӕн стыр бузныг. Стӕй Костя ӕмӕ Хъиты. Ӕр куыд вӕййы, зоныс, афтӕ тынг-тынг дӕ кӕмӕндӕр фӕнды раарфӕ кӕн ӕмӕ айрох вӕййы, ма кӕд искӕй ферох кодтай, Ферох кодтон министр ЖКХ республикой дӕр нӕ фӕкӕс, ӕмӕ уымӕн дӕр стыр Тамайты Майраны уый ӕдзухдӕр фӕкӕсыс дӕр ын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын уый тыххӕй ӕмӕ ӕдзухдӕр кӕм бахъӕуы, уым йӕ хуысы хай бахӕссы. Уӕдӕ та махӕн равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ ӕмӕ мӕ фӕндид махӕй дӕр кӕд ничи схъыг кодта, уыдон. Нӕ, нӕ, уымӕй уымӕн уӕвӕн нӕй. Нӕ уазджытӕ абон тынг цымыдисаг уыдысты, Аида. Цымыдисаг, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ уыдзысты нӕ иннӕ хабӕрттӕ дӕр эфиры рохтӕ дӕттӕм информацион службӕмӕ, сымахӕн та зӕгъӕм хӕрзизӕр. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.